Teman-teman, jangan lupa saksikan dakwah Teungku Wahid yang terbaru dan terlucu. Like, komen, dan subscribe. Puta ma keuh. Ureueng aja kah. Sabu-sabu kah baju lagèe bui kah. Nyang lagèe bui kah? Nyang lagèe bui kah? Nyan meunyoe teukeudi rumoh gobnyan likot na uteuen na bui, ci neubayang saat kiban peurasaan bui. Sangkira jih ipeugah haba ikheun lé bui, "Oh, bèk dudoe-dudoe kamoe baju sabu-sabu, oh." Ikei na meurukok atau kupi. Seuôt bui laén ka bloe peurtama ka tatur rumoh-rumoh ma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa fi ayatil ukhra, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, amma ba'du. Pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Kareuna geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, nyan bak patéh nyan keu geuboh nan iman. Tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad, agama Islam, nyan keu nyan nikmat Islam. Dudoe nibak nyan barô geuboh nikmat nyang laén, teumasok bak malam nyoe geubri nikmat umu, ngon umu nyan geutanyoe tahadir bak teumpat nyoe. Óh lheueh neubri nikmat umu, neubri nikmat seuhat lé Allah. Ngon keuseuhatan nyan keuh geutanyoe hadir bak teumpat nyoe. Juga dilikot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf, ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama nyang muktabar. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée kamoe ban bandum, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada Abu Imum Syik Masjid, Imum Dusun, Imum Rawatib, juga yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Geuchik geutanyoe Desa Bungkah beserta seluruh perangkat desa, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, juga yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah beserta seluruh anggota, Juga yang mulia dan yang terhormat gurée geutanyoe rakan lôn tuan Teungku Sofian nyang na di teungoh-teungoh geutanyoe. Dan alhamdulillah, lôn tuan barokon watée lôn tuan beuet bak dayah Budi. Bak dayah Budi di Tualang Cut, keubeutulan pimpinan dayah Said Arifin almarhum na ngon lôn tuan Said Noe. Yit Noe, rupanya uroe jih kamoe pernah ih-ih sapat watée apa-apa matan Takrib, ka treb berpisah. Rupanya malam nyoe ka meureumpok beliau hinoe lam gampông nyoe, geugadôh idéh nyang keu keunoe rupanya. Alhamdulillah, meunan cit meureumpok rakan-rakan nyang laén nyang hana mungkin lôn tuan ceritakan. Juga penghormatan lôn tuan kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir. Yang terakhir kepada Teungku protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, tanyoe malam nyoe di penghujung Maulud, mungkin cit padum malam teuk ka berakhir Maulud. Mantong geutanyoe di Aceh nyoe dalam suasana walau ka terakhir, mantong geutanyoe dalam peunoh seumangat bak tapeurayeuk Maulud Nabi. Sehingga lôn tuan saat nyoe pih sangat terharu bina nyang ka lôn tuan jak golom na keujadian lagée saat nyoe, jak tueng lôn tuan ngon payong kunéng. Lôn tuan kon keu dakwah teuingat, ka teuingat lôn ho laén. Alhamdulillah, luar biasa pemuda nyang na lam gampông nyoe begitu antusias, ya, bak peugét Maulud, kon karena Teungku Abdul Wahid, tapi karena Maulud Nabi. Jadi, dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab Yannah na meutuléh, ya, neukheun lé sidroe ulama, Imam Yafi'i Yamani, bercerita tentang Maulid Nabi. Neukheun lé gobnyan, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan." Nyoe ata nyang geupeugét lé ureuëng bungkah malam nyoe. "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan, wa hayya'a ta'aman, wa akhla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababa li qiraati maulidir rasul, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as shadiqin, wasyuhada'i wassalihin, wa yakunu fi jannatin na'im." Soe mantong, man jama'a li maulidin Nabi, soe mantong nyang peusapat ureuëng kareuna Maulud Nabi. Wa hayya'a ta'aman, dan menyediakan makanan. Wa akhla makanan, dan menyediakan teumpat, geupeugét teumpat lagée nyoe rupa, bunoe uroe geubi bu macam-macam keu ureuëng. Wa akhla makanan, wa amala ihsanan, dan berbuat kebaikan. Watée meusapat lagée nyoe malam nyoe ngat na silaturahmi, geutanyoe tameuduek-duek, tameusapat-sapat, sambong silaturahmi. Alheuh nyan gara-gara nyoe sehingga wasara sababa li qiraati maulidir rasul, sehingga terjadilah satu sebab tacerita tentang Rasul. Tapeugah, nyang lagée malam nyoe roh tapeugah keu cerita Maulid Nabi. Nyoe ureuëng nyang peugét-peugét lagée nyoe, peue geujanji, "Ba'asahullahu yaumal qiyamah," akan geubangkét lé Allah bak uroe kiamat, "ma'as shadiqin," beserta para nabi-nabi, "wasyuhada," geupeusapat ngon ureuëng syahid-syahid, "wassalihin," geupeusapat ngon ureuëng saleh-saleh, "wa yakunu fi jannatin na'im," tempatnya dalam syurga Jannatun, ya, nyoe buet geutanyoe malam nyoe. Mudah-mudahan nyoe lagée beugeupeugah nyoe beumeusapat geutanyoe dalam syurga Jannatun Na'im, sapat ngon Nabi. Amin ya rabbal. Nah, kaji ya wow. Jadi maulud nyoe neuku kon mayang-mayang, walau hi teuh tapeubuet sang mayang-mayang. Ya kan? Sang-sang ka teupeugah meunoe ka lagée keumeuneuen-meuneuen mantong. Taboh macam-macam, boh lagi lampu-lampu macam, sang keumeuneuen, tapi kon. Nyoe maulud nyoe menyangkut dengan keimanan. Menyangkut dengan iman. Nyang keu iman nyan peureulée teuh. Ya kan? Sebab Allahumma ahyina bil iman. Nyoe nyang talakée bak Allah, neupeuudeb kamoe ya Allah ngon iman. Wa amitna bil iman, neupeumaté kamoe ngon iman. Wahsyurna yaumal qiyamah ma'al iman, neupeusapat kamoe watée uroe kiamat, ya Allah, ngon iman nyan bék gadôh. Wa adkhilnal jannata ma'al iman, neupeuleueb kamoe, ya Allah, lam syeuruga pih ngon iman. Jadi tamong syeuruga ngon iman. Peue teuma iman nyan, Teungku? Iman nyan patéh keu Tuhan. Tapatéh keu Tuhan dan patéh keu Nabi. Dua macam iman. Amantu billah wa bima qalallah. Patéh keu Allah, patéh peue nyang geuyue nyang geutham lé Allah. Nyan iman keu Allah. Han sah tameuiman keu Allah meunyoe hana tameuiman keu Nabi. Allah meunyoe hana tameuiman keu Nabi, han geutueng iman tanyoe. Sabab Nabi nyoe ureuëng nyang paleng geusayang lé Allah. Maka geutamah ateueh iman lom nyang keudua, amantu bir rasul wa bima qalar rasul. Patéh keu Nabi dan patéh peue nyang geupeugah dan nyang geutham lé Nabi. Meunyoe meunan syarat bak patéh keu Tuhan, beutaturi Tuhan, walaupun Tuhan nyan hantom takalon. Kiban cara tapatéh keu Tuhan, tameurunoe sifeuet-sifeuet Tuhan. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis sampai mutakallimun. Ngak tatuoh sifeuet Allah. Di sampéng sifeuet nyan tatuoh nyang laén, tatuoh tabaca alam nyoe, pane geutanyoe ini itu supaya ngak taturi Allah lé, ka ya? Ha, meunan. Allah sabab han deuh takalon ngon mata. Jadi cara patéh keu Nabi, Nabi nyan beutapatéh ilée phon ngak tapatéh haba Nabi, beutatuoh Nabi, walaupun Nabi hana takalon. Nan deungoe nyan? Ha. Aneuk miet bék karu. Nyan tu po aneuk. Jih tapatéh keu Nabi, cara tapatéh haba Nabi, beutapatéh keu na Nabi lé. Meunyoe meunan patéh keu na Nabi nyan, patéh keu lahé Nabi, Nabi ka lahé. Meunyoe meunan ureuëng nyang han patéh keu lahé Nabi, han patéh Maulud. Kana ureuëng han patéh Maulud? Maulidin Nabi, artinya lahé Nabi. Meunyoe ureuëng beungéh keu lahé Nabi, beungéh keu Nabi. Ban beungéh keu Nabi, Teungku, kafé teuh. Allah beungéh keu ureuëng nyan, keu Nabi hana patéh. Meunyoe meunan ureuëng nyang beungéh keu Maulud, kafé, Teungku. Hana mayang-mayang jih Maulud nyoe. Hana patéh neutanyong bak gurée laén. Ureuëng beungéh keu Maulud Nabi, beungéh keu lahé Nabi. Sama deungon keu Nabi beungéh geuh lom. Meunyoe meunan kafé. Ya, neukalon. Maka nyoe nyang tapeugah nyoe meunyangkot deungon iman, iman. Ya, neukalon. Maka geupeugah teuk, meunyoe tanyoe meuiman, tanda-tanda ureuëng meuiman, lagée nyoe geupeugah Nabi, ureuëng meuiman nyan peureuseh lagée eungkot lam ié. Tacok eungkot lam ié tapeuteungoh u darat. Teutrok u darat, imeulawan-lawan di darat. Watée ka hék imeulawan-lawan, tacok tatiek lom lam ié. Nyan teutrok lam ié susah peue seunang? Seunang. Pakon seunang? Karena eungkot nyan teumpat jih ié, Teungku. Keucuali eungkot masen. Eungkot udeb lam ié maka teutrok bak ié karena teumpat droe seunang ié. Nyang keujeuet, tanyoe na teumpat droe maséng-maséng. Nyan, neukalon. Tacok keubeue saboh inoe dibungkah, taba bak binéh kubang. Na payah kheun bak keubeue dipersilakan pak keubeue lôb lam kubang? Hana payah persilakan jih. Karena kubang nyan teumpat keubeue. Nyang kon teumpat droe meusti leumo tacok tahu lam kubang. Nyan payah kheun kon teumpat jih. Nyang keujeuet na teumpat droe maséng-maséng, keubeue teumpat lam kubang, eungkot teumpat jih lam ié, meunyoe bui pat teumpat? Lam uteuen. Nyang bui nyan pun cit lam umpung, bu lam uteuen jih. Jih han udeb lam, payah udeb lam alam bebas bui, karena teumpat droe lam uteuen. Meunyoe meunan Teungku, ureuëng meuiman, ureuëng munafék na teumpat droe maséng-maséng. Ureuëng meuiman tapakat u meuseujid. Meuseujid nyoe teumpat ureuëng meuiman? Nyoe. Maka ureuëng meuiman pakat meuseujid hana susah di teumpat droe. Adak meutatham pih keunan geutamong gaya. Ureuëng meuiman taba u dayah teumpat droe. Ureuëng meuiman taba bak dakwah ata droe. Ureuëng meuiman taba bak teumpat zikir ata droe. Hana susah tapakat ureuëng meuiman bak teumpat ibadat. Nyang hék nan teupeu? Nyang hék tamupakat inoe dibungkah nyoe mandum, tagunci rumoh mandum, tagunci pageue, talét bui saboh. Ramé-ramé talét bui tapeuhah meuseujid Teungku. Bui lôb bui nyan lam meuseujid, ék lôb? Han, karena meuseujid kon teumpat bui. Meunyoe meunan ureuëng hana meuiman tapakat lôb u meuseujid, nyan keuh saban ngon tapeulôb bui lam meuseujid. Kon teumpat. Rumoh tu bak sagoe dayah, dah baka jak u dayah maté ma ka geutem jak, kan nyan teumpat, nyan beulau teun jih. Ya? Na meuhi teupeh peurasaan. Jadi watée takheun bui nyan hana parah. Hana parah. Pakon? Aci neukalon bui nyan nyoe binatang bukon? Aci neukalon soe parah manusia ngon bui. Tabuktikan. Jadi Tuhan geupeugah, "Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins." Sungguh kamoe peupunoh kheun Tuhan, kamoe pasoe lam nuraka nyan, peunoh nuraka itu, nuraka Jahannam nyan, manusia kheun Allah Taala, "Walaqad dzara'na li jahannama katsiran," kebanyakan, "minal jinni wal ins," daripada jin dan manusia geupeulop lam nuraka. Nyang lam nuraka nyan manusia nyang teuk. Aci taeu na roh u tanyoe peue hana. Manusia nyang geupeulop lam nuraka Tuhan, "Lahum qulubun la yafqahuna biha." Nyang geubri até Tuhan hai tem teumike. Até nyang geubri nyoe hana ipakée. Até nyoe meunyoe tapeugah até mandum na até, leumo pih na até teungku, tapi hana pakée até nyan. Até nyan watée tasie jih nyoe jeuet tapajoh, tapajoh sagai até nyan. Artinya manusia na lagée nyan, nyang na cit makan até sagai. Até hana pat pakée. Até hana seumike keu agama. "Lahum qulubun la yafqahuna biha." Geubri mata Tuhan, "la yubsiruna biha." Mata nyang geubri nyan hana ikalon, hana ikalon bak teumpat agama. Meunyoe bak teumpat laén deuh, bak agama han deuh. Alheuh nyan geubri punyueng Tuhan, "Walahum azanun la yasma'una biha." Geubri punyueng Tuhan, punyueng nyan teuh bak agama kle, bak laén glah-glah punyueng nyan. Nyan kan, ujong jih peue geukheun Tuhan keu ureuëng nyan, "Ulaika kal an'am." Aci neupeugah BOTF. "Ulaika kal an'am," ureuëng nyan lagée binatang kheun Tuhan. Ureuëng nyang ka geubri até, geubri mata, geubri punyueng hana ipakée, lagée binatang. Watée takheun bui bunoe na itamong lam binatang? Itamong. "Ulaika kal an'am," jih lagée binatang kheun Tuhan. Geutamah lé Allah bak ujong nyan, "Bal hum adal." Akan tapi kheun Tuhan, leubeh sesat mereka daripada, leubeh sesat nyan meunyoe basa Aceh na muphom, leubeh paléh jih ngon binatang kheun Tuhan. Aci neukalon soe paléh tanyoe ngon binatang nyang ka geubri até hana pakée nyan kan? Geubri mata, geubri punyueng hana pakée nyan soe paléh. Aci neukalon contoh. Sidroe ureuëng inong di Bungkah. Nyoe contoh. Teungoh geuseumeurah bak mon, geurah siluweue aneuëk geuh. Aneuëk geuh ka SMA jak sikula. Teungoh geurah-rah siluweue teungku, meutheun bak gantong. Geuculok jaroe lam gantong siluweue ban geusuet ka meupunjot ubenoe. Ingat geuputa nyang meupunjot nyoe peue? Sira. Ingat geupat ipajoh boh amplam putéh sigam lom. Rupanya geucok nyan bak geukalon, meugeucilét deungon babah. Watée geucilét ngon babah laén that nyoe gob. Masen kon, mameng kon. Rupanya meulaén nyoe ka rab-rab muntah. Geucok ata nyan tingat geuh, sang sabu-sabu nyoe, ya Allah, ka keunong sabu-sabu sinyak lôn, ya Allah. Geucok geujok bak yah. Watée geujok bak yah geupeugah, "Neueu lé sigam droeneuh puta ka ipeulaku lawét nyoe, puta ka ipiep sabu-sabu." Ban geucok lé yah, rupanya geu-eu lé yah, meutat-tat yah. Paih woe aneuëk geuh geudong ju babah pintoe meugeutumpang keu iang yah. Geutumpang keu iang yah geutanyong bak aneuëk, "Pane kawoe kam?" "Kuwoe bak ngon, Pak." "Ngon toh?" "Ngon." "Ngon toh?" "Bak Sidon." "Sidon toh?" "Sidon, Sidon Baleman." "Ma keuh. Kurang aja kah? Bu kubi lhok ka lagée. Pah kudam bak takue aku. Kupaih keu bak seumén baru bumbaté keuh." Itu oleh aneuk puta lé ayah. "Puta ma keuh. Kurang aja kah? Uroe malam kujak u laôt. Puwoe péng kumita kupeurayeuk kah kujeuet manusia. Rupanya kah kapajoh sabu-sabu lawét nyoe, ha?" Soe lé aneuk puta lé apa? "Puta ma keuh. Kurang aja kah? Sabu-sabu ka pajoh lagèe bui kah. Ya, lagèe bui kah? Ya, lagèe bui kah? Nyan meunyoe teukeudi rumoh gobnyan likot na uteuen na bui, ci neubayang saat kiban peurasaan bui. Sangkira jih ipeugah haba ikheun lé bui, "Oh, bèk dudoe-dudoe kamoe pajoh sabu-sabu, beuh." Ikei na meurukok atau kupi. Seuôt bui laén ka bloe Pertamax ka tatot rumoh-rumoh ma. Sakét até jih bui keu geutanyoe. Sebab ibu nyang na pajoh sabu-sabu, tanyoe trok bak keunan. Aneuk tanyoe meu'en chip, kok-kok, ka tapeugah, ya kan? Ladôm nyoe tajak bak teumpat dakwah, cit jak sah jih pak keuchik, nyang geusah Teungku Imum, nyang geusah mandum Teungku chip, chip Teungku peugah, peue peugah malam. Alah malam nyoe hana soe sah. Ya kan? Tapi biasanya jak sah nyoe chip, Teungku chip. Nyan teuma nyan jih, tapeugah meukubo-kubo ya bah. Aneuk meu'en chip geujak ayah. Ngon yah, geukheun ma keuh, kurang aja kah. Hék ka geupidato Teungku, bak khutubah nyan geupeugah, mantong meu'en chip, dak lagèe asèe ya kah. Hai lagèe asèe cit. Nyang meunyoe na asèe, yuk moh itu asèe. Ikei mah HP nyang Teungku itu. Soe paléh tanyoe ngon asèe? Soe paléh awak meu'en chip ngon asèe? Ha? Neuteu'oh, soe paléh awak meu'en chip ngon asèe? Ya, awak nyan geubèk beuralô lé. Meunyoe lôn peugah, si kanak preh kèe bak jalan tu. Ya, meunan. Meunyoe meunan Teungku, nyoe keu iman, tanyoe ureueng meuiman, rupanya Teungku meunyoe na iman lam até, ya, lagèe haba ceurita bunoe, watèe tapeugah agama, lagèe haba nyang hana susah. Lagèe tapakat eungkôt tamong lam ie teumpat droe maséng-maséng. Hadirin yang berbahagia, bercerita tentang Maulid Nabi nyoe lôn peugah keu Maulud, walaupun ka hana pernah lôn peugah-peugah, taulang jih lom. Rupanya pakon tapeugöt Maulud, keulebihan Maulud nyoe luar biasa. Di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, watèe nyan gobnyan sebagai, meunyoe bahasa geutanyoe, gubernur lah, watèe Khalifah Harun Ar-Rasyid. Meunyoe jameun khalifah keuh, khalifah nyan peumimpin. Rupanya na sidroe aneuk miet muda. Aneuk miet muda nyan, asai ka itamong buleuen Maulud, kok seunang até keu Maulud. Seunang that-that jih keu Maulud. Seunang jih kareuna jih ureueng gasien Teungku, asai Maulud, imita bajèe nyang gleh lam kawan. Ieu bajèe nyang gleh lam kawan nyang gèt bacut lah meunyoe basa tanyoe. Rupanya isôk sabé bajèe nyan. Asai ka buleuen Maulud, ka sôk bajèe barô jih meunyoe basa tanyoe. Bajèe barô meunurot jih. Rupanya jih meunyoe basa jih peugleh-peugleh droe, asai ka Maulud ka meunyoe ôk panyang koh ôk. Meunyoe ukèe panyang peugleh ukèe-ukèe. Ha, meunyoe barokon hana minyeuk wangi, meunyoe basa tanyoe boh minyeuk-minyeuk wangi, tapi karena kecintaannya kepada Nabi. Rupanya nyang keu lagèe nyan sabé aneuk muda nyan, bak seunang keu Maulud, jih ureueng gasien Teungku. Bak saboh watèe meuninggai aneuk muda nyan. Watèe meuninggai aneuk muda nyan meusidroe hana soe jak. Hana soe jak, manyèt ka teutiek inan. Rupanya ka keuh ka sikhan uroe manyèt inan. Geudeungoe teuk su lé ureueng i langèt su, i langèt su. Meunoe su. Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu azib indi. Ya, meunyoe basa tanyoe, ya ahlul Basarah, hai ureueng nanggroe Basarah. Keubeutulan keujadian di nanggroe Basarah. Ihdaru, beudôh hadir lé gata, jak lé gata, wasyhadu, jak kalon lé gata, janazati, seorang jenazah, wali min auliyaillah, dia adalah wali daripada wali Allah. Geukira wali Allah nyan. Fa innahu azib indi, dia sangat mulia di sisiku. Ya, meunan su i langèt. Ubena ureueng Teungku geuteubiet mandum geujak dong bak jalan. Geukalon u langèt, ka keuh kalon mantong hana deuh ureueng. Su sagai. Ka keuh mandum meukalon-kalon, meuyo teuh ban saboh gampông. Geubeudôh ureueng Teungku geujak cok u manyèt aneuk muda nyan, geuseumanoe, geupeugafan, geuseumayang, geuseumiyueb, lagèe haba basa tanyoe inoe. Lheueh geutanom-tanom, rupanya teuk malam, ban saboh gampông geumeulumpoe. Ban saboh gampông, lumpoe, lumbung. Tahu lumbung, Bu? Ha, lumpoe, kon lumpoe bersambung. Lumpoe masal meunan. Rupanya ban saboh gampông saban lumpoe, sangkira na ureuëng bloe buntut watée nyan mandum keunong. Payah plueng toke ukuran, na éh bayeue ngon mandum keunong. Saban lumpoe geuh ban saboh nanggroe, saban lumpoe nyoe ceurita lam kitab, meunyo hana patéh ceurita lam kitab. Rupanya mandum geulumpoe lé ureuëng saban lumpoe geukalon aneuëk muda nyan dalam saboh istana. Cukôp lagak istana nyan. Bajée aneuëk muda nyan cukôp lagak, bée aneuëk muda nyan cukôp wangi, makanan aneuëk muda nyan cukôp mangat-mangat. Ubena ureuëng lam lumpoe mandum geuteumanyong bak aneuëk muda nyan dan saban tanyong, "Ya fata, bima nalta fahadhil fadilah?" Hai aneuëk muda, ngon peue ka rumpok keuleubihan nyang lagée nyoe rupa? Jiseuôt lé aneuëk muda nyan, "Bita'dhimin maulidin Nabi," ngon peurayeuk maulud Nabi. Teukeujot ureuëng mandum ubena, geukalon istana jih lagak that-that, bajée jih lagak that-that, dumpeue hayeue that. Ijaweueb deungon peurayeuk maulid Nabi. Geutanyong lé ureuëng mandum, "Kaifa ta'dhim?" Kiban cara ka peurayeuk ikah? Ya, geutanyong kiban cara ka peurayeuk. Ijaweueb lé aneuëk muda nyan, "Bitajammali." Ya, tajammali deungon bahasa geutanyoe kiban takheun deungon beusolek. Buta takheun beusolek, berhias. Ya, teuh tamong buleuen Maulud, kuhias-hias droe ku. Kusok bajée barô, kupeugleh-peugleh droe, kucinta ku keu Nabi. Rupanya gara-gara bak sok bajée barô, peugleh-peugleh droe, cinta kepada Nabi, maka nyoe keuh nyang geukheun lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe nyang cinta keu lôn, na lah lôn beuseurta ureuëng nyan dalam syuruga, ya. Maka pakon ureuëng geutanyoe peugét lagée nyoe, lagée pesta, geutanyoe sang keu lagée teuta-eu teumpat nyoe keu aneuëk bupati meukawen. Ya, rupanya nyan ban cinta ureuëng nyang na di bungkah nyoe keu cinta geutanyoe keupada Nabi. Hadirin yang dimuliakan Allah, pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Uroe nyang paleng gét lam donya nyoe nyang keu uroe lahé Nabi. Meunyoe hana lahé Nabi Teungku, hana laén. Ipeugah lé ureuëng ngon Lailatul Qadar soe gét Teungku, gét lahé Nabi. Meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Walaupun teuta-eu sejarah lahé, suasana keuadaan watée nyan lahé Nabi ngon Lailatul Qadar karab saban. Ya, peue ta karab saban. Teuh Lailatul Qadar, Tanazzalul malaikatu warruh. Na meuhi beudôh bulée na mi. Kadang meubulée tan pui beudôh. Tanazzalul malaikatu warruh, treun malaikat. Warruh, peue ta ruh nyan. Ruh nyan na nyang mentafsirkan malaikat, malaikat nyang laén. Warruh Jibril. Na nyang peugah malaikat-malaikat nyang mulia. Jibril, Mikail, Israfil, trok bak malaikat nyan geutreun geujak peumulia Nabi geuta. Ya, teuh lahé, teuh malam Lailatul Qadar. Rupanya malam Lailatul Qadar treun malaikat. Teuh lahé Nabi lagée nyan cit. Treun ubena malaikat, treun tanazzalul malaikatu warruh. Ahli nyan budia-budia dari treun mandum teuh lahé Nabi Teungku. Geujak peumulia Nabi geuta, Nabi geutanyoe. Teuh Lailatul Qadar kon seungab, kan? Geupeugét teuh Lailatul Qadar Teungku seungab, seungu, angén hana leupie that, su'um hana su'um that, binatang seungab hana imeusu. Teuh lahé Nabi lagée nyan cit. Teuh lahé Nabi meusaboh binatang hana imeusu, seungab mandum. Teuh lahé geutanyoe asée meudroe yup moh. Lheueh taparoh asée nyan, iplueng asée nyan, ipakat asée laén, lhée boh teuk, isa lom, yak meudroe lom keunoe. Ya, meunan teuh lahé nyoe. Teuh lahé Nabi Teungku seungab, teuh lahé Nabi hana ureuëng mo. Iblih meusaboh hana ijak keunan. Watée hana ijak Iblih, ubena Nabi lagée nyan Teungku. Watée hana ijak Iblih, hana iputa bak pusat Teungku. Hana iputie bak pusat. Teuh lahé tanyoe pakon taklik. Karena teuh lahé tanyoe ijak Iblih iputa bak pusat Teungku, iputie bak pusat. Nyang keujeuet teuh ban lahé tanyoe geukoh dalam pusat ju ilée. Ya, neukalon. Iman tu mureueng klik ni. Dan watée taklik saban klik. Ureuëng Aceh teuh geuklik, ua, ua, teuh ban lahé, ua, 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 teuh lahé awak Jawa, ua, teuh lahé awak Inggris, ua, teuh lahé awak Arab, ua. Padahai bahasa laén, bak klik saban kan. Adak meudeh laén bahasa keu laén teutaklik, awak Aceh, ua, ua, awak Jawa, pi riko, congono, pi riko, congono. Nyang lahé awak Arab, ya ayyuhalladzina amanu. Nyang lahé awak Inggris, I love you, I love you. Tapi ternyata teulahé tanyoe mandum ua, ua, ua. Itanyoe aneuk miet klik, kon aneuk miet mantong klik tanyoe. Teulahé tanyoe Teungku kon aneuk miet klik, mai awai lom klik. Awai klik mai, gohlom lahé ka taklik. Aduh. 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 Nyang meunyoe na ureueng jak, jak tanyong teungoh ngoh lom. Beutôi han lé, han lé, han lé, hai kulé. Teungoh sakét. Teungoh sakét. Watèe lé lahé, plak lahé, tatanyong kiban lom, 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 lom. Ban geuteu'oh lé ureueng, na ureueng kheun lom-lom pakon tan, tatanyong bak ureueng inong bungkah padum boh tinyak, ka lhèe, Teungku agam ban lhèe, hawa keu inong saboh teuk ikawa lom. Ladôm tatanyong padum boh aneuk miet, limong ku, inong ban limong ku, neuhawa ku agam saboh teuk ikawa lom. Padahai nyang limong jih Teungku keu rab pintoe mandum teubiet na nyang grok rab jeunela dua boh. Hai operasi keu rab jeunela teubiet. Tapi dudoe ka lom, lom, lom. Nyan, sakét Teungku melahirkan, sakét that. Pakon peugah meunan, meunoe tapeugah studi banding nyoe lakèe meu'ah kon peugah keu dajeue Teungku. Supaya aneuk ngat tingat idup na hék mai watèe geupeulahé tanyoe aneuk meutuwah. Nyoe ngat tingat geutanyoe lakoe pakiban hék peurumoh ipeulahé nyoe tanyoe. Ladôm cit 12 saboh klub main bola ipeulahé. Kon bacut Teungku, sakét that melahirkan Teungku, sakét. Ilôn, oh mai ya Allah, Teungku hana kutu'oh peugah. Sebab meunoe tapeugah studi banding Teungku. Teulahé aneuk tanyoe inoe blak ban lahé Teungku, meunyoe bak rumoh sakét icok itimang ilèe ka nyan. Ya kan? Meusti lahé bak klinik, bak polindes ka itimang ilèe kan? Tatanyong keupeue itimang, peue na rencana ipeubloe meukilo aneuk deh. Ka. Watèe ban itimang Teungku sab, itimang 5 kilo. 5 kilo. Na nyang 5 kilo, watèe sehat that 5 kilo, watèe lahé paleng ubeuet Teungku 3 kilo seungoh watèe lahé. Meunyoe tabayang 3 kilo mantong kan, 3 kilo. Meunyoe lahé dua boh Teungku keumbeueng, meunyoe 3 kilo, 6 kilo. Meunyoe 5 kilo Teungku dua boh 10 kilo. Meunyoe sempat kembar empat, kembar siam nyan keuh na peuet boh lahé nami. Na nyang nam boh lahé nami. Meunyoe bèk tapeugah le peuet boh lahé, meunyoe 5-5 kilo, 20 kilo saboh raga angkot. Ka, aci neukalon keunoe. Jinoe Teungku ci keunoe kalon ateueh kaca aqua nyang na bak jaroe lôn, kan kon sunglak nyan kon. Nyoe ié aqua nyoe Teungku na ié-ié dalam. Nyoe meunyoe tatimang na siteungoh kilo binoe raya. Nah. Hana. Nyoe habéh teuga lôn prediksi 3 on dit nyoe, 3 on. Mak geutanyoe geupeulahé geutanyoe 5 kilo. Nyoe 3 on. Ubena raya 5 kilo ngon 3 on. Meusi geutanyoe agam nyoe lakèe meu'ah Teungku. Tatoh ék, iteubiet ubé kacak ié aqua nyoe. Nyoe watèe tatoh ék ubé noe iteubiet Teungku nyoe hasé tatoh inoe bèh tajak Malaysia deh atoh. Payah itimbak ngon laser. Ipancor, brum, baru iteubiet ék. Watèe tanyong bak dokto, "Berapa dokto?" Meunyoe ngon péng tanyoe peugah 15 juta saja. 15 juta ongkoh peuteubiet ék. Ureueng takheun bak dokto, "Hai dokto, kupajoh bu 15 ribèe, peujeuet ék 15 juta." Peujeuet meuhai ék ngon bu. Itu oi dokto, nuwoe keudeh neupajoh ék mantong nyang meuhai, teubiet bu lam muka. Nyoe meunyoe ubé noe teubiet ék, kon bacut sakét nyoe. Abéh tu. Nyoe payah tamumat bak jendela tatran ék. Ié mata ka habéh iteubiet, ék ka lheueh iteubiet. Nyang habéh sakét, iteubiet sikhan. Sikhan iteubiet u luwa, hai iteubiet u dalam, hai tamong lé. Nyan meunyoe jeuet tajeungeuk u yup tatanyong bak ék, ci ka peugah nyang jeulaih ho keuneuk jak. Nyoe meunoe teubiet ék Teungku tato bak babah daka, nan tadong bak babah daka tato nyan ukuran teureut ék lam ié blum, ié beudôh, ié watèe jeuet rah muka nyan. Ya kan? Nyan geutanyoe agam, nyoe lakèe meu'ah, nyoe kan peugah keu dajeue Teungku. Ngat tatu'oh sakét that peurumoh ipeulahé aneuk tanyoe, nyan tujuan. Keu nyoe mi? Ya, ya, sakét that kamoe, droeneuh hantom rasa. Nyoe meunyoe ubé noe teubiet, lheueh teubiet puta tapeugah bak Tuhan. Roh takheun bak Allah, "Ya Allah, Teungku kasét nyoe cukup sekali aku merasa sakit luar biasa." Gulée, ya Allah, bèk lé kudeungoe rasa tumu udép ku nyan, ubé noe teubiet. Ipeurumoh geutanyoe, u 5 kilo ipeulahé namiet nyan, peugah bèk lé kurasa. Hana, teutap singoh lom. Sakét. Nyan, neukalon. Maka ureueng inong sakét that-that bak geumeulahirkan, geupeulahé aneuk nyoe. Tapi nunggu, ya, nyang taneuk peugah bunoe, Teulah tanyoe Teungku ma tanyoe geuklik. Aduh, aduh. Watèe sakét nyan iteubiet su geusikrek, Allah. Ya, ka teuingat keu ya, hikmah geupeusakét. Nyang keujeuet umat Nabi Muhammad geupeusakét di Tuhan ngat toe ngon Allah. Itu nyoe ban ka sakét, ka teuingat keu Allah. Teuh sakét ka teuingat keu Allah, Allah. Ya, iteubiet su sikrek, "Maaf, maaf." Padahai lakoe di sampéng, icukéh lakoe lôn ka hôi. "Ah, ko. Ah, nah, ko." Padahai nyang sakét cit lakoe. I Malaysia, Teungku, i Malaysia, na teumpat Malaysia. Lewat keurupuk keunan. I Malaysia bak rumoh sakét bersalin, rumoh sakét melahirkan, ituléh kan rumah sakit korban ulah lelaki. Ha? Cit wak ureueng agam ipeugah. Ya, ilôn teuh ku rumoh sakét nyan rot kuplè minyeuk kuteun tu. Mai yo ku hanjeuet kuwoe watèe nyang pada meulangue. Ka jadi tu. Nyang bai tuléh. Tapi dia watèe ka sakét ingat Allah. Mak, oh, ka teuingat keu mak rupanya. Ya, keu ureueng chik teuingat. Nyang keujeuet taingat keu ureueng chik bèk watèe sakét mantong. Ah, watèe teuga, watèe seunang taingat keu ureueng chik, Teungku. Ya, meunan. Rupanya Allah, teuingat keu Allah. Tanyoe geupeugah lé Allah lagèe nyan. Pakon tanyoe han geupeugah teunang sabe udép tanyoe, Teungku, geupeugah susah lé Allah. Ngat teuingat keu Allah. Meusti geubi lagèe nyoe sabe teunang, Teungku. Han teuingat keu Allah tanyoe, lalè keudroe teuh. Ya, pajan teuingat keu Allah, meunoe cuntoh. Neubloe moto saboh nyang gèt hai mi. Meusti inoe kan bèk tapeugah keu Alphard. Pajero Sport mantong, na moto Pajero Sport? Nyan sang sekitar 600 juta sekian lah harga. Nan neubloe ka? Neupeubloe rumoh-rumoh ju neubloe. Tabloe moto Pajero Sport saboh, Teungku. Watèe tapeudeb moto barô. Ban tapeudeb bam, tapeudeb AC dalam leupie, itu beuramé tajak u Banda Aceh. Watèe tapeuék sab, ipeudong supir, ipeudeb, hui, beurangkat. Watèe beurangkat, bai teubiet keunan bak jalan bungkah, ipeudeb musik dalam. Dung, dung, dung. Nyan teungoh imeusu musik nyan, na ureueng meuratéb lam moto. Pane ureueng meuratéb, boh meusabah bak kaca pion ijak keunoe ukeue supir, ikheun lé supir keudeh jak. Ya kan? Pajan barô ureueng meuratéb, tarek lam lhok. Geurubung moto lam lhok nyan barô ban saboh moto. La ilaha illallah. Meusu ureueng tuha likot bèk tajam-tajam that, aneuk, bunoe 130 hana peugah bèk tajam. Tapi ban ka meusintop bèk tajam that, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Barô gusuk-gusuk dada, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, neukalon, ban ka lagèe nyan barô la ilaha illallah. Meusti donya nyoe geupeugah lagèe taduek lam moto tanyoe teunang, seungab. Teuh malam meusapat ureueng bak kafe-kafe, lampu peunoh ipeudeb, lalè HP saboh-saboh sapo, lalè ngon laptop, na ureueng meuratéb lam kafe limpak. Oh, pane ureueng meuratéb, pajan barô meuratéb ureueng lam kafe nyan geuhayôn donya Tuhan. Hi, geumpa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan bagah-bagah cok HP tuléh, geumpa. Mata teugeumpa nyan kan, lé peugah status geumpa, preh tona komen. Ka teudeungoe cium kadang-kadang barô tuléh nan, i komen, "Pat geumpa?" Barô tuléh, "Bungkah." Pusat jih pat. Pusat jih Sigli. Pusat i Sigli, pruet i keunoe, ka raya geumpa tu. Teuga geumpa, teuga meuratéb. Watèe tsunami Banda Aceh, watèe tsunami ureueng jih, i Banda Aceh ku, nyan bak binéh laôt, i peunayong kon Cina mandum kan. Ah, nyan trok bak Cina meureutem, Bu. Sira plueng mandum la ilaha illallah, la ilaha illallah, teungoh gempa, oh, mayot, bak mé reubah ngu. La ilaha illallah, i Cina sira plueng lai, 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 lai. Walai man, lai. Ya, udah. Ah, watèe ka susah ka teuingat keu Allah, lagèe ureueng inong. Ureueng inong barô galak keu lakoe teungku, teuka meucre ngon lakoe droe. Teuka lakoe droe ka meucre, barô curhat bak kamoe teungku-teungku, "Teungku, mintalah lakoe keu lôn saboh, nyang teungku." Lakoe awai ho neuba. Lakoe awai, han jih teungku, hana seumayang teungku, neumita keu lôn nyang jeuet keu imum lah, lôn ka jameun kon ka, hawa keu teungku, lôn teulah keu lakoe nyan, leubo. Kuyang-kuyang, kan? Ureueng jih tachat ambil malah. Bukai lé. Lah teugaga payah tapeungeut bak teungku dakwah jih, bèk bak ureueng deungoe teumé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan meunan geupeugah Tuhan. Geutanyoe watèe sakét, beurok Allah, Allah, nyan ka klik ma. Nyan na mak tuan di sampéng, i mak tuan pih klik. Geukheun mak tuan, "Alah, aneuk meudoa bèk ka klik lé, aneuk meudoa, aneuk meuratéb, aneuk geukheun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Lakoe keu ka 10 goe, aku telepon aneuk cok HP limpak nyan. Kata bak aneuk, rupanya na mak bidan di sampéng. I mak bidan bèk geuklik, kheun mak bidan bèk klik mandum, ilôn nyoe klik mandum, aja keu lôn jak. Aneuk, teulahé dia mandum klik. Mak bidan klik, mak tuan klik, droe teuh klik, aneuk miet lahé klik, na jak burông lam, i burông pih klik. I burông i un-un, meulayeue ngon mugreb teutat. Abéh azan mugreb, hambo jih burông un-un, un-un, ka tikan malam, itayong lé burông laén keupeue ka klik, itayong lé burông nyan. Agen jip ka lahé lom, gimana klik. Meunyoe meunan teuh lahé Nabi hana klik. Hai. Malam lahé Nabi, ci deungoe. Teuh lahé Nabi, lahé Nabi teucrup. Na deungoe dak? Nabi lahé teucrup geuh. Lagèe ureueng seumayang jaroe bak tanoh bandua blah, teuôt-teuôt teudong, meusujud. Peue tanda? Tanda Nabi neuba seumbahyang. Pakon lahé Nabi teucrup? Meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana i, buat na inong droeneuh. Hana iman. Maka lahé Nabi teucrup lahé. Soe trok malam nyan? Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan, soe Maryam? Mak Nabi Isa, manusia paling aneh. Pat aneh deungku, na mak hana yah geulahé. Nabi Isa hana yah, na mak mantong, na aneh. Na aneh. Jameun aneh. Jameun aneh, uroe nyoe hana aneh lé. Pakon uroe nyoe hana aneh lé, na i gampông nyoe muda nyoe. Hana yah pih lahé. Kata nyang bak ureueng inong teupeue aneuk nyang sinyak lôn teungku, ayah iho, hana ayah teungku ka meuninggai, kon teungku meucre, kon cit teungku, peujeuet lahé jih, ata konek bak gob seumalam. Talawét nyoe ka lagèe jaringan wifi jih, nyang wajéb konek bak gob. Rupanya jameun hayeue teungku aneh, Nabi Isa na mak hana yah. I Nabi Muhammad na mak na yah. Na manusia paling aneh lam donya. Nan tu soe? Nabi Adam. Nabi Adam na hana mak, hana yah, bisa lahé. Keupeue geupeugah meunan Tuhan? Nabi Adam hana mak, hana yah, lahé. Nabi Isa na mak, hana yah, lahé. Nabi Muhammad na mak, na yah, lahé. Artinya, Allah mampu dalam segala cara neupeugét manusia. Manusia mampu Allah. Ya, adak meudeh tanyoe geupeugah di Nabi Adam jih Tuhan, hana pakèk mak, hana pakèk yah, nyan cukup gawat keujadian. Teuh lahé, meunyo ban duek-duek bak-bak nyan, ban sadeue nyan, pruek ka lahé nyan miet dua boh. Hana mak, hana yah, lahé keudroe. Nah, sineukalon. Nyan trok Asia, Maryam. Soe Asia? Asia soe? Peubuet peurumoh Imam Syafi'i. Asia peurumoh, na lôn peugah reuka ceurita Fir'aun? Hana? Nyoe barô phon geutajak, pakeunoe pajan tapeugah. Fir'aun nyan kon nan asli deungoe. Fir'aun kon nan asli. Soe cit nan Fir'aun? Aci deungoe lôn peugah keu Fir'aun beuh. Nyang ata doa Fir'aun. Fir'aun nyan ayah jih. Ayah, ayah bahasa tanyoe, bahasa Pidie dui. Ayah Fir'aun bernama Mus'ab. Soe nan? Mus'ab. Jadi, yah Fir'aun bernama Mus'ab. Mus'ab nyoe meukawen lah ngon sidroe ureueng inong nyang keu ma Fir'aun. Man soe nan ma nyan nyang hana tutoe. Nah, pokok jih yah, sebab lam kitab le geuseubut nan ureueng agam, inong hana that. Nah, ka. Rupanya watée meukawen ngon ma Fir'aun nyan, that treb ngu. Meuthon-thon ka meukawen, hana aneuk meusaboh. Hana aneuk. Watée hana aneuk teungku ka keuh bak saboh uroe na unta saboh. Unta keumeuk céh aneuk. Peue takheun bahasa geutanyoe nyoe? Unta keuneuk céh aneuk, meusti lagée leumo keuneuk céh aneuk kan? Peue takheun? Ulu takheun. Ka bèk meuhi tantang gata haba lom tu padahai inoe pih lagée nyang kadang, ya kan? Unta ulu-ulu. Unta, meunyoe bahasa Indonesia, unta hamil. Watée kalon unta ulu saboh nyan teuingat i lé Mus'ab nyan. Meunyoe bahasa geutanyoe meunoe teuingat i ma keuh. Kah binatang keuneuk na aneuk. Peurumoh lôn meuthon-thon ka kumeukawen hana aneuk. Meunyoe meunan, meunyoe peurumoh lôn hana aneuk, kah bèk na aneuk. Meunyoe meunan ibeudôh itreun ku icok teuk kayèe dikrek, kayèe tincu. Meuditôb unta nyan, bluk itôb unta. Citôb unta ngat maté. Ternyata deungon izin Allah, unta nyan neugeuyôh gohlom maté, ipeugah haba lagée bahasa manusia. Peue takheun lé unta nyan, "Mus'ab, brok that até kah, deungki that kah, iri that kah. Lôn keuneuk na aneuk, peurumoh kah hana aneuk, keupeue kapoh lôn? Peue urusan lôn ngon peurumoh kah? Brok that até kah, deungki that, iri that kah, kapreh boh, kapreh. Allah akan geupeulahé aneuk agam saboh keu kah. Aneuk agam nyan akan jeuet keu kayèe krak nuraka." Nyan, peue takheun lé unta, "Kapreh, Allah akan geupeulahé aneuk agam keu kah saboh, aneuk agam kah nyan akan jeuet keu kayèe krak nuraka." Nyan, na deungoe keusimpulan nyan? Hana? Brok that até kah, iri that kah, deungki that kah, kapreh. Nyan. Meunyoe meunan tacok keusimpulan, meunyoe geutanyoe brok até, meunyoe geutanyoe na sifeuet iri, meunyoe geutanyoe na sifeuet deungki, Allah akan geupeulahé aneuk keu geutanyoe. Aneuk geutanyoe akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Geutanyong lé ureueng, "Hai Teungku, lôn hana aneuk keu Teungku pakri?" Meunyoe hana aneuk, ka geutanyoe lom thon. Meunyoe na sifeuet iri hati, brok hati. Hai mi, ci neudeungoe lé, Nabi Muhammad nyang taperingati malam nyoe kan, peringati lahé. Nyoe ka padum malam teuk kan ka Isra Mi'raj nyoe. Ka. Nabi Muhammad nyan peue lé? Ha? Oh, seudeukah. Oh, neutiek aju. Lôn pike jak lakée sumbangan. Neujok ju. Neujok ju barang-barang. Neujok dompet-dompet ju dikira keudroe. Nabi Muhammad nyang taperingati malam nyoe, ci deungoe. Nabi Muhammad nyang taperingati lahé malam nyoe, nyoe hana treb Isra Mi'raj. Nabi tanyoe nyan dua goe geuplah dada lé malaikat. Dua goe ngku. Yoh manyak-manyak sigoe geuplah dada, yoh watée teungoh ngon Halimatus Sa'diyah. Ha, kan? Ngon Suwaibah, kan? Teungoh nyan teungoh peurabe-peurabe kaméng, Nabi tanyoe pernah geucok geuplah dada lé malaikat. Ahli nyan sigoe teuk watée Isra Mi'raj. Watée keuneuk Isra Mi'raj meurumpok ngon Allah, Nabi tanyoe geucok lé malaikat pi geuplah dada. Bukai lé, meunyoe meuceukat geuplah dada, peue urusan. Meuceukat deungon plah dada, kan peugleh até kan? Peugleh até. Timbul tanda tanya bang tengok, peue Nabi Muhammad brok that até? Kon. Keu contoh keu manusia bahwa até manusia nyoe payah that gleh. Payah that beugöt até teungku. Itanyoe tacok aneuk tajok bak teungku tayue seumeubeuet. Nyang abéh aneh, aneuk teuh peureulée beumalem keu teungku hana takalon. Aneh ureueng. Saban lagée ureueng agam keu peurumoh, keu peurumoh hana kalon, tiep uroe geupoh peurumoh, tapi aneuk miet lahé aju-aju nyan pih hai tapeugah. Di peurumoh pih gadôh meungadu lakoe lôn kok brok akai, hai ku ulée, hai ku ulée, aneuk miet tamah aju. Kan aneh ya? Lagée contoh watée jak seutôt-seutôt GAM jameun lé awak TNI keunan, iwoe rumoh itanyong bak ureueng inong, "Suami ibu GAM ya?" "Iya, Pak." "Ke mana dia?" "Nggak tahu, Pak, udah lama nggak pulang-pulang." Geupeugah lakoe hana iwoe-woe, aneuk miet tamah i rumoh, meuka ipeugah. Ieu lé awak teuntra, aneuk miet na i rumoh bebeo. Pajan hana geuwoe lakoe nyoe, ngon peue cit droe lahé neupeukaram. Itu udeb nyang keu lagée nyan. Tajak jok aneuk bak teungku dayah, aneuk beumalem keu teungku hana bi sapeue, keu teungku beungéh, mupat lom keu teungku. Pane malem aneuk teuh han ku, beungéh teuh keu gurée han malem aneuk teuh. Ya, meunan. Rupanya meunyoe tanyoe sifeuet brok até teungku. Ha, peulom tanyoe galak mupat keu gob. Iblih nyang rayu Nabi Adam, tukang rayu Nabi Adam pajoh boh khuldi, meunan geupeutreun u donya, brak geupeutreun Iblih u donya, nan tuho jak Iblih phon, meunan treun u donya, nan tuho jak phon Iblih. U laôt. Iblih meunan treun u donya u laôt jak. Nyan cit deungon bupah. Bèk enteuk watèe lakoe neugeuwoe u laôt, singoh u laôt, kadang malam nyoe ka leupah u laôt, hana geudeungoe dakwah singoh geuwoe, neukheun ju, "Oh, ka iwoe Iblih lôn u laôt." Tanyong lakoe, soe peugah, "Engko Wahed malam baroe bak dakwah." Budoe lakoe droe nyang mita leumui HP lôn, meujak telepon-telepon jak teror lôn. Hai, mubuet kèe. Padahai salah droe neudeungoe. Ci deungoe. Iblih meunan geupeutreun u donya, ijak u laôt, kon jak keumawé. Iblih geupeutreun u donya kon jak manoe lam laôt. Iblih meunan geupeutreun lam donya, deungon ijak u laôt, jak peugah bak eungkôt. Eungkôt. Puta. Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi. Nabi Adam ka geupeubuet larangan Tuhan. Nabi Adam ka geukutok Tuhan. Macam jak peugah lé eungkôt keusalahan Nabi Adam. Ban ideungoe lé eungkôt teungku, rata jak peugah. Bak eungkôt laén peugah ju peugah-peugah ban saboh laôt ju cukôp cupat informasi bak eungkôt. Model bagi bak grup. Informasi bak grup WA ju geureumpang-geureumpung ju bagi ju. Siat ka beureh mandum. Maka ban saboh laôt meupeugah-peugah keu Nabi Adam. Maka neu-eu lé Allah Taala, "Oh, gawat eungkôt." Gadôh peugah keusalahan Nabi Adam, bèk panyang lé ceurita u darat. Maka geucok eungkôt nyan meugeutarék di lidah Tuhan. Nyang keujeuet makhluk Tuhan nyang hana lidah eungkôt. Laén lam donya nyoe binatang mandum na lidah, nya kan? Uleue teungku meucabeueng lidah. Leumo ubé silop swallow lidah. Meunyoe keubeue cit ubé silop Mirado raya. Tapi eungkôt hana lidah teungku. Nah. Ci neukalon nyang singoh teuiba lé mugée eungkôt, hei mugée eungkôt, mugée, kabi eungkôt saboh, nyang na lidah, nyang na lidah saboh. Iteuôt lé mugée, empat eungkôt neucok lidah kèe neusuet. Hana kusuet lidah droeneuh, kon-kon lakèe. Nya, meunan. Rupanya meunan. Jeuet teungku kalon lam kitab Mukasyafatul Qulub. Nya, teupeugah nan kitab malam nyoe, bèk meuhi bangai di that, nah. Nyang keujeuet eungkôt geupinah lidah Tuhan. Tanda jih puta, ureueng nyang galak peugah keusalahan gob di akhirat geusuet li, nya, ureueng nyang peugah salah gob. Iji peugah nyan hana meucéh ngon babah teungku, tuléh nyan. Lheueh tatuléh ibaca lé gob, keunan tuléh bak Facebook, tuléh bak Twitter, tuléh bak Instagram, peue ék tuléh keusalahan gob, tuléh komen nyan. Nyan watèe maté geusuet lidah Tuhan. Beugöt-göt nyan. Nyang mulai woe eunteuk nyang na HP, buka HP maséng-maséng. Kalon bak Facebook, nyang ka upat-upat gob, apoh ju bagah-bagah. Telepon ureueng nyan lakèe meu'ah. Nan deungoe? Meunyo hana maté neusingoh geusuet lidah. Nyang yo teuh watèe di akhirat geusuet lidah. Nyang yo teuh watèe maté teungku hana geusuet lidah, geupeukreueh lidah Tuhan, nyan cukôp yo teuh lah. Kreueh lidah. Pakon kreueh lidah teungku? Até brok. Watèe brok até kreueh lidah. Peue pasai meusambông até ngon lidah? Iman manusia ikrarkan dengan lidah, tasdikkan dengan, meunyoe meunan lidah meugeumbong bak até. Meunyoe até ka brok, brok até, hanjeuet jiikrar, peue ikrar, hanjeuet ibaca lé lidah até brok. Nyang yo teuh watée maté, Teungku, geubeudôh Teungku Imum geujak peuratéb, "La ilaha illallah." Karena até brok meukreueh teuh lidah. Teuhah babah teusét lidah, iteubiet su lam babah. Oh. Geuseuôt Teungku Imum, "Peue ok ma kok?" Itu Teungku Imum mantong peuratéb, "La ilaha illallah." Itu nyang mantong that. Oh. Geuseuôt Teungku Imum, "Ok, ok, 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 ka bunoe ka ok ma keuh." Jadi maté mah, nikée honda-honda gok pakai, oh. Gara-gara brok, ane brok akai, brok até. Nan deungoe? Ya, meunan. Ci deungoe lé, yo. Hana trép-trép dakwah malam nyoe. Malam singoh neujak, malam singoh jeuet woe sampai suboh, rukon. Habéh rukon nyan, rukon le, rukon seumayang, rukon puasa, rukon haji, habéh rukon mandum. Suboh baru habéh rukon. Nah, kan? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan neukalon. Ho cerita nan tu ho, soe tu ho. Puta teungoh lôn peugah bunoe, ci ingat. Nyang ka na meuho lé. Soe nyang ingat, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta. Nah, meuhai pajak keu Teungku, cit meunan donya geutanyoe. Meuhai pajak ngon yum. Teutabloe moto, doh hai moto pajak. Ka, ci deungoe. Teungoh lôn peugah bunoe keu, nah, ka Mustafa nyoe. Mus'ab, peubuet Mustafa. Sang mantan awai nyoe. Teungoh tapeugah keu Mus'ab, Mus'ab mak ayah Fir'aun. Ikheun lé unta bunoe, brok that até kah Mus'ab. Iri that kah, dengki that, kapreh beuh, kapreh. Allah akan geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah akan jeuet keu kayée krak nura. Abéh ikheun nyan plak maté unta, ka maté unta. Hari demi hari berlalu, minggu berganti, bulan pun silih datang menjelang. Rupanya trép bak trép, meumumè teuk peurumoh Mus'ab. Ka mumè ma Fir'aun. Lahélah aneuk agam saboh. Watée lahé aneuk agam, iboh nan Walid. Ha, itu nama Walid. Nyoe bèk salah cit. Enteuk lam gampông tanyoe na pimpinan dayah, ho neujak bak Walid, bak Fir'aun. Iji bahasa Arab BO sagai. Lagée amin nunggu. Amin bahasa Arab nyoe contoh nyang paleng toe, lé laén kan. Nah, meunan. Na zahaba pergi bahasa lam kitab. Zahaba Zaidun, telah pergilah sidin. Na zahaba emas makna jih. Ya, fiddati wal zahabi emas, emas dan perak. Jadi amin dalam Al-Quran, lhée boh makna amin lam Quran. Na makna amin lam Quran, amin Nabi Muhammad digelar dengan Al-Amin. Peue Al-Amin? Ureuëng nyang paleng jujur, Nabi Muhammad Al-Amin digelar. Nya, jadi Al-Amin nyan jareueng na. Laén Al mandum tateumeung di tanyoe Teungku. Ha, lagée ulôn tuan meunoe dipersilakan Al-Fadil, Al-Ustaz, Al-Mukarram, ha, kan? Tinggai entoh na itamah almarhum. Itamah almarhum, ya Allah, mandum ureuëng arwah peugah ba pun tapreh, ya. Tapi tateumeung cit gelar nyan, nyan gelar terakhir nyoe, almarhum. Watée maté mandum almarhum. Tapi nyang han iteumeung lé ureuëng Al-Amin. Nyoe gelar Nabi nyoe. Peue Al-Amin? Ureuëng paleng jujur. Nabi tanyoe paleng jujur. Tanyoe uroe nyoe di Indonesia ureuëng carông ramé nyoe. Ureuëng carông ramé. Nyang niet di Indonesia orang jujur. Nyang jujur nyang niet. Payah that bak tamita jujur. Meunyoe keu carông ramé. Ya, meunan. Droeneuh lakoe droeneuh carông, carông geuseumeulét. Peurumoh teuh carông, carông geuseumeulét. Tapi beujujur nyan nyang jareueng na, payah. Langka. Meunyoe meunan Al-Amin, Amin, Nabi Muhammad Al-Amin orang yang paling jujur. Saboh, Amin, Amin kan? Yang kedua, na amin terima olehmu. Watée tabaca Fatihah meunoe kan, sineuk kiban cara neusot. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kiban beutôi? Ya, a panyang, min panyang, amin. Bunoe pih amin. Nyoe ka laén bak cara takheun. A panyang, min panyang. Peue makna jih? Terima oleh, ya, neutueng ya Allah, basa Aceh. Meunyoe meunan amin, meunyoe neutueng beupanyang a, beupanyang min. Nyang keujeuet na ureuëng baca doa lagée nyan seuôt amin. Bak geubaca doa lé ureuëng, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar." Kiban cara seuôt? Ya, beutôi. Ya, ni aneuk miet beutôi, beutôi. Tinggai ma salah-salah. Amin. Meunyoe meunan-meunan baca. Geutanyoe aneh uroe nyoe. Taseuôt amin nyoe sesuai ngon ureuëng baca. Di ureuëng baca pih hana lé paneuk panyang. Watée tameurunoe bak fa'ala yaf'ilu fa'lan na paneuk panyang. Fa'ala, fa'ala, fa'alu. Ya, ni fa'ala telah berbuat seorang laki-laki. Teududoe panyang bacut. Fa'ala dua orang. Ha, qala, qala, ban dua, ban panyang beu ka dua droe, tasniah. Meunyoe meunan na paneuk panyang. Rupanya basa Arab meunan jih teungku. Meunyoe paneuk baca-baca na nyang peureulée panyang, na jamak dan sebagainya. Tapi ternyata na ureuëng teuh geubaca doa hana pakai, nyan cit nyang bak gurée keulayi. Na teungku meunoe baca doa, "Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ya, hana lé paneuk panyang ya. Padahai Rabbana tidak, atina tidak, fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina, neupeujauh kamoe kan? Tapi watée geubaca hana lé pakai dia. "Rabbana taqabbal minna, lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Beutôi lah ureuëng likot. Amin. Kapah that ureuëng baca, ureuëng tahu. Ureuëng baca doa ngon ureuëng seuôt pih kapah. Amin seuôt. Hana lé panyang a, hana panyang min. Ha, aci meunyoe hana panyang a, hana panyang min. Ka laén makna. Nabi Ibrahim. Nan deungoe ke? Ini macam ada namanya apa? Ira aneuk miet lewat mata keunan, nyoe lewat moto tu moto. Saboh pih nyan nyoe tapeuduek binéh jeulai itam, pih keudeh mandum mata. Lewat kereta apui, pih kereta apui, entah kan ada kereta apui. Keunoe na. Hai. Meunyoe meunan teungku ci deungoe. Na amin saboh teuk lam Quran bermakna aman. Aman. Nabi Ibrahim watée lheueh neubangon Ka'bah teungku neudong bak sampéng Ka'bah. Watée neudong bak sampéng Ka'bah neumeudoa Nabi Ibrahim. Meunoe doa Nabi Ibrahim ci deungoe. "Rabbij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarat." "Rabbij'al hadza baladan amina, amina." Rabbi, wahai Tuhan, Rabbij'al hadza, neupeugét ya Allah, hadza ini, baladan, nanggroe nyoe ya Allah, baladan amina, nanggroe nyang aman. Rupanya amin aman. Nyang keujeuet amin meunyoe hana panyang aman makna. Beudôh Teungku Imum geubaca doa, "Fadfa'nal bala, ya Allah, neupeujauh bala, ya Allah, min kulli bala'id dunya, daripada bala dunia, ya Allah." Aneuk nyan likot sot, amin. Rupanya aman. Geudeungoe malaikat, ikeue peugah bala, likot peugah aman. Nyoe toh nyang beutôi. Geuh Teungku Imum sidroe peugah, sot laén mandum likot aman, aman. Oh, sulet Teungku Imum. Ramé ureuëng peugah aman. Ha, maka mahan kita memang aman nanggroe dia pas. Dah salah berdoa. "Rabbij'al hadza baladan amina." Neupeugét nanggroe nyoe ya Allah nanggroe nyang aman. Meunyoe meunan kota Mekah aman. Geutamah doa Nabi Ibrahim lam teuk, "Warzuq ahlahu minas samarat." Neubri rezeki ya Allah keu ureuëng lam nanggroe nyoe minas samarat, daripada buah-buahan. Nyan hayeue Nabi Ibrahim geulakée di Mekah nyan beuaman dan beugeubri rezeki lé Allah buah-buahan. Geulakée boh, hana geulakée bak, nyang gawat lom. Nabi Ibrahim geulakée boh kayée, teungku, hana geulakée bak. Maka di Arab na boh hana bak. Boh pisang na di Arab, nyang hana bak pisang. Boh anggor na di Arab, nyang hana bak anggor. Boh labu ie na di Arab, nyang hana bak labu ie. Boh timon Taiwan kôb jai di Arab, nyang hana bak timon. Soe keuneuk pula lagée aspal tanoh. Hana, dumpeue boh kayée na di Arab, nyang hana bak sagai. Breueh, ukoe panyang-panyang breueh di Arab tu. Breueh, nyang bèk neulakèe bak padé Arab, hana pat pulang. Tapi breueh na, keujeuet pakon dumpeue na, Nabi Ibrahim geulakèe, "Warzuq ahlahu minas samarat." Neubri rezeki ya Allah daripada buah-buahan. Geulakèe boh, hana geulakèe bak. Itanyoe Aceh aléh soe balek doa, ilakèe bak, hana ilakèe boh. Ukoe jai bak kayèe hana boh bak teuh. Bak geurundong pageue, punoh pageue tapulak, hana boh. Na bak, hana boh. Bak triang kop jai Aceh, hana boh. Bak jaloh, hana boh. Bak jato, hana boh. Nyoe bak kayèe nyoe pun na boh. Na bak, hana boh. Tajak u Banda Aceh, taeu lam Seulawah kop jai bak Venus nyan, bak meudung-meudung kop jai kayèe. Hana boh, teungku, payah taba boh droe. Maksud lôn payah tabloe boh droe, boh kayèe. Nyoe taba keudeh meunan maksud lôn. Mai droeneuh laén that peumikiran. Na bak hana boh. Tanyoe talakèe bak, hana talakèe boh. Nabi Ibrahim geulakèe boh, hana geulakèe bak. Meunyoe meunan teungku sineuk lé, ka? Meunan. Meunyoe meunan amin. Amin bermakna aman. Amin bermakna amanah. Amin terima oleh. Meunyoe meunan ci neueu walid. Walidun, walad, seorang anak. Walad. Walad. Maulid, anak yang dilahirkan. Kullu mauludun, tiap-tiap anak yang dilahirkan. Ka? Meunyoe meunan walidun, seorang ayah, walid, maka ayah. Iteng lé gob hon jak. Lôn jak keunan bak dayah, bak walid nyan. Ayah makna jih. Tapi walid bernama Fir'aun, waw lam pakai ya jih, baru dai walid. Nyan, itu nama, ha, kan BO sagai kan? Ha, ka. Rupanya iboh nan Fir'aun walid. Hobi si walid nyoe nan teupeue? Meunan rayeuk si walid nyan maté yah. Mus'ab maté. Rupanya walid, si walid nyoe hobi meujudi ngu. Meunan rayeuk jih meujudi, sabe-sabe uroe-uroe malam meujudi. Geubeudôh mai geujak tham jih geukheun bak aneuk geuh, "Walid, bèk kameujudi sabe neuk abéh hareuta keuh mandum." Iseuôt lé si walid nyan, "Ana unun nafsi." Ana lôn basa Arab, unun nafsi, lôn jeuet kuatô droe keu basa Aceh. Ilôn jeuet kuatô droe keu bèk neuatô lé droeneuh. Nyan bak iseuôt mai un. Ha, ni ka meurumpok lé un lé po. Un, ana unun nafsi, bèk neuatô lé droe. Rupanya talôi meujudi ku abéh hareuta. Abéh lé ku meunyoe basa tanyoe trok bai dua kolor payah peubloe. Bak judi teungeut jaga lam judi. Rupanya dudoe malèe jih gampông iplueng. Watèe iplueng dari gampông, bahasa Arab, farra yafirru fir. Fir, lari makna jih. Karena iplueng iseuôt mai un bunoe, geusambong lé ureueng, Fir'aun. Uta Fir'aun, orang yang lari dan bisa mengurus dirinya. Ya, ini kan. Ya, rupanya itulah makna Fir'aun. Meunyoe meunan teungku tacok keusimpulan lom. Fir'aun nyan hobi meujudi. Nyan, maka ureueng nyang galak meujudi lam donya, di akhirat geuhôi lé Allah Fir'aun. Jadi Fir'aun kon sidroe, ramé. Ramé Fir'aun. Nyang galak meujudi, lôn tanyong bak droeneuh, chip, ureueng main-main chip, nyoe judi nyan? Judi, Fir'aun geuhôi Tuhan. Jadi di akhirat nyang geuhôi tu, nyang meusti nyoe contoh lakèe meu'ah ku, na ureueng inoe di Bungkah meujudi main chip ku. Nyan di akhirat meunoe geuhôi Tuhan, Fir'aun Bungkah. Keunoe. Geupeusapat ngon Fir'aun asli, nyan pat yah ku. Ha, inan sapat-sapat main chip ju. Ha, meunan. Nyan kon chip mantong ku, pokok jih ateueh nama judi. Judi laén lom, macam-macam lah, main on trup dan sebagainya. Ateueh nama judi-judi. Maka hobi Fir'aun rupanya phon meujudi ka. Teududoe Fir'aun nyan kaya, geupeugah Tuhan. Watèe ka kaya jih kaya that-that. Rupanya ikalon lah sidroe ureueng inong cukôp lagak. Hana tandingan, hana ureueng inong lam donya nyang dubnan lagak. Jih ureueng inong nyan nyang paleng lagak tok. Soe ureueng inong nyan? Itulah Siti, lagak that-that Asiah hai mi. Hana lé, hana lé ateueh nyan. Meunyoe inoe tanyoe di Indonesia, peugah lagak Ayu Ting Ting. Ayu Ting Ting, pane lagak, keu ngon solek lagak. Taba u bungkah nunggu, ya jak u blang. Ya kan? Syahrini, Syahrini kan gara-gara make up sagai lagak. Meunyoe taba u bungkah nunggu, ya meukreueng keunan meunan peuti. Ya kan? Maka karena Jakarta tinggai. Nyoe Asiah lagak that-that, lagak that-that Asiah. Beda teuh lôn peugah-peugah keu artis meunan na beungèh. Na keujadian ureueng di Aceh Utara nyan, sampai geumita lé bui HP lôn geutelepon, beungèh gara-gara lôn peugah keu artis. Geupeugah, "Uma Teungku, beunak nyan pula, lôn barokon cukup ngon fan keu droeneuh Teungku. Lôn nyan nyak kheun keu nyan Teungku, nyoe kop gèt ureueng Teungku, nyan eu lagèe nyan." Ya, lôn peugah keu Rhoma Irama watèe nyan, beungèh geuh, "Uma Rhoma Irama nyan cukup gèt Teungku." Nyan eu mantong lagu Lari Pagi, "Jangan lupa salat subuh." Nyan jak peugah bak lôn, geukirém lagu-lagu lom. Kok pura beungèh geuh keu lôn gara-gara peugah artis, sang cara raya geuh nyan. Maka ulôn tanyong malam nyoe, lôn keudah tu'oh na lé lom muda-muda nyan, dah peugah. Kamoe teupeu dakwah Aceh, beugèt peugah salah, di bak ureueng peulom salah. Ya kan? Teumeukeu ipeugah droeneuh Teungku bèrèh that, meulikot nyan pupui tuléh keudroe. Ya, awak nyoe lé peugah YouTube nyoe. Lé peugah bak YouTube nyan, ya kan, meunyoe ikheun keu kèe kan, keu kah ukeue nyang peugah YouTube. Ka. Geutanyoe meunyoe bak mita péng, ya, teurông Teungku, bak ka ibloe Teungku, Teungku ka hana roh lôn. Cikai lé. Meunyoe meunan ci deungoe lé. Nan deungoe kan? Rupanya meureumpoklah sidroe ureueng inong cukôp tari, itulah Siti Asiah. Pakatlah lé Fir'aun meukawen ngon Asiah. "Asiah, ka meukawen ngon lôn Asiah." Usul lé Asiah, "Hana that jan." Nyoe basa tanyoe. "Meunyoe ka meukawen ngon lôn lam istana kupeuduek Asiah, hana that jan kok. Asiah, meunyoe ka meukawen ngon lôn ngon méuh kugantung méuh bak tuboh geupeuyang hawa kupeutôh, hana that jan kok. Asiah, meunyoe ka meukawen ngon lôn intan permata zamrud mutiara kubalot tuboh ku ngon intan mutiara." Beutôi lé Asiah, "Hana that jan kok." Ya, iman Asiah. Ilakèe peuduek lam istana han geutem, ilakèe gantung méuh han geutem, intan permata ibi han item, nyan ban rupanya ureueng nyang meuiman berpendirian. Geutanyoe pane nyang meunan iman tanyoe, tanyoe talông ku iman tanyoe, ya kan? Meusti contoh lôn peugah iman tanyoe Teungku. Hana até rayu ragam, rayu peurumoh, até rayu peurumoh, rayu aneuk itu han. Ha, bak aneuk, ban ka jeuet bak aneuk, han jeuet bak tanyoe, jeuet bak ma, keudroe talo contoh. Sidroe aneuk dara Teungku ikheun lé sidroe aneuk agam. "Dek, singoh minggu, Dek," meusti bunoe kan? "Singoh minggu, Dek, tajak Batèe Iliek kiban." "Seuôt hôi lé, Bang," karena jih na beuet bacut. "Lôn kulakèe idin bak ureueng syik ilèe, Bang." Iteu'oh lé po agam nyan, "Meunyoe hana kajak ngon lôn, Dek, bèk kapeusalah lôn teukuba singoh nyang laén. Kapeugah lôn hana seutia." "Bang, bèk meunan lah, Bang." Nyang keu ka tanyong jok bak yah keu jeuet jak peue han. Nyoe karena nyoe sigoe sagai tajak. Hai tajak nyoe, nyoe pih ukeue keu ka puasa, ya kan? Beudôh aneuk ipeugah bak ma. "Lah, Mak, cepat. Lôn, Mak, kujak u Batèe Iliek, Mak, jeuet." Soe lé ma, ngon soe kajak? "Na ngon, Ma. Awak nyoe mandum ijak, Ma. Masa lôn hana kujak sidroe?" Geutanyong lé ma, "Cuma ikah hana péng ngon peue kajak?" "Igob laén na Honda, aneuk meutuwah na moto, ikah ngon peue kajak ngon ambulan?" "Hana, Mak, lôn na ureueng ba na, Mak." "Ngon soe?" "Ngon Bang John." Nyoe contoh, nyoe contoh. Beutôi lé ma, "Hai nyak, kubi bak lôn han geubi bak yah keu eunteuk paki. Bak yah keu kalakèe." Rupanya ayah teungoh geubaca koran. Teungoh geuduek ayah simban that baca koran. Berita panas uroe nyoe kan. Teungoh kalon koran. Ibeudôh aneuk idang bak babah pintoe, bak pintoe kama. Ikheun bak ayah. "Ayah. Ayang. Udah. Lôn singoh ayah kujak Batèe Iliek, ayah hanjeuet." Beutôi lé yah, yah cukôp kreueng. Kheun yah, "Hanjeuet. Peubuet Batèe Iliek, na nèk keudeh." "Ayah, lôn sigoe mantong ayah." "Hanjeuet." Ayah, lôn singoh mantong, Ayah, karena kamoe bak saboh rumoh sikula mandum jak, Ayah. Nyoe perpisahan, Ayah, lôn kujak, Ayah. Hanjeuet! Solehan, meunyoe kajak, han kapatéh lé kukheun hanjeuet-hanjeuet, cok tah, cok bajée, peusapat ata kah, teubiet lam rumoh nyoe. Hareuem jih aneuk nyoe rumoh nyoe lom keulayi. Teubiet lam rumoh nyoe, nyoe bèk keuneuk jak. Mikri tanoh. Iplueng aneuk pasti bak mai deh. Ikeudeh lam rumoh mai. Lé mai pakon. Mak, bapak, aneuk bijak. Lôn mak meunyoe hana kujak kali nyoe, mak. Lôn kujieb racun Roundup, mak. Untuk lé mak, bèk kajieb ilèe, na lôn beutôi. Mak, lôn kujak, mak, mak malèe. Lôn kan janji, mak, kujak. Hana peugah. Kadang hana kapeugah-peugah bak ayah. Kok göt kupeugah lôn geulakèe po. Kupeugah lôn hareuem kugila rumoh nyoe. Padahai lôn barô sigoe kulakèe jak bak gobnyan. Geubeudôh mai. Meugeudang di bak ba pintoe. Geudang mai bak ba pintoe, geusilak rok, keuieng lom. Geudang geutumpang keuieng mai. Geukheun lé ma bak ayah, "Hai, eu." Hai, eu. Ayah ilèe baca Quran. Eu, hai. Droeneuh na, meunyoe nyang laén, isit mantong meupaleng takue. Meunyoe lôn, meunanggap hana. Nah, inan phon. Yah geucok Quran, geugulong-gulong, uyueb punggong peuduek. Ta lé gata. Sinang. Peugah keunan, lakèe jak batèe ili. Bah jak keudéh tiga. Daleh pih aneuk dia seumeu udép hantom ijak. Aneuk gob, mandum aneuk gob hana pre-pre ijak. Sinang tanyoe neu, alhamdulillah Tuhan bi hana sapeue pih. Aneuk inong gob bak TikTok macam tu. Hai sinang tanyoe alhamdulillah hana, sebab hana TikTok jih. Paket kureueng, baru cit. Teuh dudoe geusul lima. Bah jak keudéh tiga-tiga. Daleh pih jak nyoe, na ngon ni. Tanyong lé yah, thong ngon? Si John. Soleah, gata, peulhu ju aneuk. Teuh han tabi jak, han tabi jak, han deungoe cit peugah bak jikloe han jijak. Soe lé ma, bah jak keudéh tiga-tiga. Peue na jak jak sabe-sabe. Daleh pih si John nyan ta ureueng göt akhlak. Imai göt akhlak karena na Honda Raya nyan. Si John göt akhlak jih, hai tapeugah jih kon hana that lagèe aneuk muda laén. Adak rak keu dayah ta na lewat-lewat, lewat lé bio. Bah jak keudéh tiga. Geusok lé yah, hai. Gata tapeulhu aneuk. Watèe raya pruet singoh, barô teupeue droeneuh. Geusok lé ma. Bèk nyang peugah engkau, astagfirullahalazim. Peususah keudéh. Pak na peususah. Peususah keudéh, meunan peugah engkau, astagfirullahalazim. Bah jak keudéh tiga-tiga, daleh pih si John, ureueng jih bertanggung jawab. Geusok lé yah, hai, oh. Nyan kon ngon biasa, ibu tateupeue nyan cewek, nyan cewek. Geusok lé ma, bak peugah cewek. Hana teuingat keu droe. Roje, watèe neupeuplueng lôn nyang meukeumah rok lôn bak jeundela. Nyang keu inan leumoh yah. Meubuk dudoe yah. Ingat yah ma, geumai muka rahsia. Teududoe geusok lé yah, bujak ju keudéh, tapi nyan bèk teulat that woe na deungoe. Nah, ni, nyang bunoe, hareuem ka gilho aneuk rinyeue rumoh nyoe, beulilah keu kutak, macam kusupport ini tu, teududoe ka jeuet bèk teulat that woe. Adak hana teulat iwoe pih. Teududoe hana teulat iwoe, tapi teulat datang bulan. Saban cit. Bukai lé ho ka trok cerita, cerita keu Nabi muwét-wét saboh nyan. Droeneuh pih hana neupeugah-peugah. Ho ka trok cerita. Oh, Fir'aun meukawen ngon Asiah, iman Asiah neukalon dilakée balot ngon méuh, ngon intan, ngon peurmata, di Asiah teutap nyan. Ha, geuh nyan. Ka lagée iman nyoe. Aneuk tanyoe Teungku sab, jangan kai peugah balot ngon intan permata, bék ai peugah di HP, iboh pulsa mantong Teungku meugeurubum lam leumong gob i grup. Rupanya ini meutuwah, ka keududoe ikheun lom lé Fir'aun bak Asiah. Asiah, meunyoe han ka meukawen ngon lôn, ma ngon yah keuh ikeue mata kupluek kulét ulée, kusiksa habis-habisan. Nyang keu barô leumoh Asiah. Hai ma ngon yah, jilakée poh ék teuteueng. Krie geumo Asiah, geuklik Asiah, geumeungadu bak Allah, "Ya Allah, Fir'aun nyan jih agam lôn inong, ya Allah. Jih raja lôn rakyat jeulata, ya Allah. Jih na teunaga lôn leumoh, ya Allah. Lôn hana daya, ya Allah. Tapi meunyoe ureuëng chik lôn, ya Allah, ikeue mata lôn, isiksa, ya Allah, han ék lôn theun, ya Allah. Lôn takot meubalek iman lôn keu Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, neubri idin keudeh lôn, ya Allah, lôn meukawen ngon Fir'aun. Tuboh lôn jok keu jih, ya Allah, tapi iman ngon nyawöng lôn, ya Allah, teutab keu Droeneuh, ya Allah." Geubri idin lé Allah, meukawenlah Asiah dengan, ya, maka trok Asiah teuh lahé na, walaupun lakoe brok that Fir'aun keudeh. Nya meunan ceurita, bék eunteuk ka tanyong meunan. Peubuet teuma peurumoh-peurumoh Fir'aun bak lahé Nabi, nya meunan. Maka lôn peugah ceurita nyoe. Meukawen teuh Asiah ngon Fir'aun, tapi karena Asiah nyoe geumeulakée sabe-sabe bak Allah, maka dalam riwayat geupeugah ceurita Teungku na dua boh versi ureuëng ceurita. Meunoe ceurita Teungku, Asiah nyoe meusimalam hantom teumeung éh ngon Fir'aun. Teumeung éh. Na riwayat nyang peugah meunoe Teungku, meusimalam Teungku, meusi ka seupôt uroe nyan Fir'aun ipeugah bak Asiah. Ipeugah meunoe, meunyoe basa tanyoe lagée ureuëng peusan kan. "Asiah, Asiah," ihôi lé Fir'aun, geuteu'oh lé Asiah, "Na lôn bang un." Hai lakoe geuh. Tanyoe malam nyoe, beuh. Geuteu'oh lé Asiah, juga. Rupanya teuk malam, watée beudôh Fir'aun sab, geubuka pintoe kama, beudôh jak éh ngon Asiah, geucok Asiah nyang asli lé Allah geupinah. Geupeugah Iblih Teungku saban that-that ngon Asiah. Geucok teuk nyan Asiah rakitan nyan geupeuéh deungon Fir'aun. Jadi tiep-tiep malam di Fir'aun nyan ngon Asiah rakitan éh. Mata rakitan kan, oh, timbak na beureutoh tan. Kan ata asli, ata KW. Ya, rupanya itu satu versi. Tapi ada versi yang lain bercerita kan meunan, meunoe lom. Nyan pih karab nyoe cit kan, wak boh cerita. Watée malam Teungku, watée itamong Fir'aun lam kama Asiah, bai buka pintoe. Meunan ibuka pintoe Teungku, jibeudôh bée wangi tuboh Asiah, wangi that-that Teungku, cukôp wangi. Fir'aun sumu jeuet ihantom itông bée wangi dum nan Teungku. Nyang keunan bak ba pintoe nyan teudong. Teudong Fir'aun mi peurasa teuk bée wangi nyan Teungku. Hi, bée wangi ék lam idong, ék lam utak Teungku. Ha, rupanya layoh, layoh, layoh karena mangat that bée pam meurubah teungeut meugrong-grong. Meunyoe basa tanyoe poh 7 Maghrib teungeut, poh 3 uroe teungoh jaga. Ban jaga ipeugah bak Asiah, "Asiah, beuklam teungeut that, Asiah, malam teungoh mantong beuh." Malam teungoh lagée nyan lé lom. Jadi tiep-tiep malam asai reuncana keuneuk jak éh ngon Asiah, sabe pansan Fir'aun. Karena bée wangi tuboh peurumoh, pansan lakoe geuh di Asiah Fir'aun. Nyan lé, bée tuboh peurumoh mangat Teungku, pansan lakoe. Itanyoe kana keujadian Teungku nyang pansan tanyoe bée peurumoh teuh kana. Hai na cit di mai tanyoe kon bée wangi, roh bée cung tagai nyang inan beda. Kiban bée cung, sebab meunoe sifeuet ureuëng tanyoe, le keujadian tanyoe meunoe, punya lakée meu'ah kan. Nyoe watée habéh dakwah inoe kan, tabeudôh, neuyue beudôh aneuk inong lé, nyang gadih-gadih neuyue teubiet awak nyan. Ijak aju awak nyan ikeue, seutôt likot. 3 meter bék toe dan neudong. 3 meter toe 4 meter likot awak nyan. Ci neueu nyoe hiep bée wangi likot. Bée MOD, bée minyeuk wangi, mangat keudeh tacom. Nyan nyang gadih-gadih. Alèh nyan kini woe nyang kana aneuk miet, nyoe bée balsam likot. Bée DPU, na nyang bée bungong jeumpa, roh tangoh bak jrat, peue bée kuburan, padahai ka ureueng ikeue leupah. Ah, meunan nyoe. Di ureueng ka tuha meunoe tipe ureueng makanan nyan, alah, nyang penting kana lakoe lah. Wah, nyang penting kana lakoe, ti budak lakoe ijak ulah, baru ti tilak-tilak arok, ureueng agam. Ureueng agam mandum lagèe mata keranjang, hana seutia ureueng agam. Ka peugah kamoe ureueng agam hana seutia. Padahai paleng seutia kamoe ureueng agam, ureueng agam. Tapi nang di até geude ureueng agam. Seutia inoe teuneuk teurumoh iban. Bukai lé ho ka trok ceurita. Puwoe bak thot. Meunyoe meunan lahé Nabi, trok Asiah dan Mar. Nabi ka lahé, dan lahé Nabi teucrueb lahé. Neubeudôh Asiah teungku neujak mat Nabi nyoe, geubeuet, siap geubeuet Nabi nyoe. Watée geubeuet, meukeumat Nabi nyoe. Meukeumat Nabi tanyoe bak tanoh. Hék geubeuet-beuet han teubeuet. Pakon han teubeuet? Andai kata teubeuet watée geubeuet, deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, teutab umat hana iman. Maka geubeuet-beuet lé Asiah, hék geubeuet-beuet, pakon han teubeuet. Rupanya neukheun lé Aminah, "Asiah, bék meunan tacok sinyak lôn. Tabalot sinyak lôn ngon ija beuôk." Ya, geujok ija, geujok ija sawak, nyang pat ngon ija sawak lôn. Tabalot, geucok lé Asiah. Geubalot Nabi tanyoe. Watée lheueh neubalot, sab neubeuet Nabi tanyoe. Ban geukalon muka, masya Allah. Wiladatan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Teulahé Nabi hana meulabô ngon darah. Meusineuk darah tan. Nyan Nabi tanyoe geupeumulia lé Allah. Nabi tanyoe mandum geupeumulia, teungku, trok bak ngon darah teulahé hana meulabô. Itanyoe teulahé na nyang gadôh lam darah. Kalon lé ma bidan lahé, ka lahé aneuk miet na meuho. Seuôt lé ma bidan bak ayah, "Ayah, aneuk miet ka lahé, tapi darah jai that-that, tacok ié keunoe." Geubeudôh yah geujak ié saboh tima. Seuôt lé ma bidan, "Han seb saboh tima, nyoe peuthat jai darah, nyoe ka jeubiet darah batée, ateueh darah kayée lom." Mangkiban cit Sanyo beuh. Sanyo tiram-tiram, teuma aneuk miet beuh kaca kuah laén. Nyan, padahai teulahé aneuk miet nyoe ka seuring that-that, dak teungku-teungku nyoe bak dakwah-dakwah ka lheueh peugah teulahé aneuk miet teungku kalimah tauhid ilée beu deungoe, bék deungoe su musik ilée. Meukeujeuet teulahé aneuk miet beuseungab, teulahé Nabi seungab ngon karu meubinatang hana meusu. Nah, bék karu-karu lé, bék peugah-peugah haba sigohlom ideungoe kalimah tauhid. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sunat taazan bak punyueng uneuen, takamat bak punyueng wie. Bék peugah-peugah haba. Itanyoe kan ban lahé gaba nyan sab ban lahé peulom mak bidan jameun. Rumoh-rumoh Aceh jameun ban geukalon ban lahé, aweh lagée yah, lagée teufotokopi ngon kah lé man, oh. Alah ya Allah, Teungku, dho-dho luwah lagée dho keubeue. Nyoe rasi peulara keubeue teurayeuk. Ôn punyueng lipéh lagée kah buntu, oh. Nyoe bagah meutie, bagah beungéh teurayeuk, boh idong, ih, lagée boh idong nèk gam, lagée boh jambeng meulaboh boh idong. Gaki, la ilaha illallah, habéh gaki kah lé man, lagée pisang goreng gaki dipéng. Pép-pép ma bidan. Ka cukup bahaya tu. Peulom teungoh teumanoe teungoh pép-pép. Ya aneuk miet, uwa, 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 geukheun bak aneuk miet, teungak, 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 ka sijuek, hai ka sijuek, hawa bajée barô, preh ilée, preh ilée. Ucok sabon geuboh, uwa, aneuk miet kimo aju-aju klik, uwa, uwa, geukheun lam, teungak, teungak. Sayang, sayang, cuco nenek, cuco nenek, ipang, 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 ipang. Ipang, ipang, geuteumé teugom lam, boh cidip. Mak bidan jameun. Boh cidip, boh cidip. Rupanya, bak geuneuk crông ié neukuleue bak jaroe, bup yup mo lé. Asai akai preh yup mo. Itu gom lé asai mi baplueng tu mata gok pageue keubah. Geugrok-grok ma bidan, alah, ilée man, oh, aneuk ka na lé, ka icok lé asai. Rupanya muda geugrok bak jeuneulah geucok tu geupuwoe aneuk miet geuteumanoe-teumanoe rupanya. Hana meuteumé teumanoe lé deungon. Paléng teumanoe maloe geucok ju kulét bak Polindes geubah. Suntik rabies anti anjing gila. Dan rayeuk jok bak ikulah, na jok bak u dayah. I sampéng dayah hana geujok u dayah. Jeuet keu peumimpin meu'ut-'ut akai. Iban han meu'ut cit deungon tekap. Bukai lé, buka keunan cerita. Rupanya nyang keuneuk peugah Teungku, teulahé nyang meunan, lahé Nabi, ya ka. Nah, ureueng peugah meunan nyan, Datin, kon nyang gadôh, peugah lucu, ijih pih deungoe mah. Kan geupeugah nyang nyan, nyan, macam Teungku nyan, ci peugah kah, eh, kah keunoe peugah. Cit kamoe peugah, salah bak kah ma. Nyan, nyan, pala ni. Macam tu, hana droe peugah, pinté tapeugah keu na droe, beudôh ureueng jak woe geupeugah pèk-pèk salah woe Teungku nyan, nyan yue peugah bak, hana deungoe. Cit tapeugah keu nyoe, eh, nyan jak peugah bak, dia peugah lucu Teungku, Teungku salah. Hana peugah. Keu peugah nyang nyoe-nyoe, nyang nyoe-nyoe ilôn hana kutu'oh lé, ci peugah kah ma. Jok kepala aku. Bukai deh. Ci deungoe, ka nyang nyoe-nyoe ka mulai bunoe ka tapeugah hana deungoe, ilôn nyang kon nyang deungoe. Teungoh tapeugah keu ceurita lahé Nabi tanyoe. Nyan Nabi ban geukalon sab, geukalon lé malaikat, ban geukalon lé Asiah. Kôb lagak Nabi tanyoe. Na malaikat, geutajom malaikat, khum geuteugom lé malaikat. Geucok Nabi geutanyoe lé malaikat, ho geuba Nabi tanyoe. Ban geucok Nabi tanyoe, wie keudeh u angkasa geupeuet. Geupeuék langèt, geujak peugöt peungumuman bak cicém deungon ipo, "Cicém! Muhammad ka lahé!" Ubena cicém jikupruk-kupruk sayeueng, geuseunang até wab lahé na. Pakon ubena mandum lat batat kayèe batèe neupeugöt bak Nur Muhammad. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat lom, ho geuba, geuba u laôt lom, ya, ka u laôt lom. Mayak keumawe kon, tarek pukat pih kon jih. Ma peubuet Nabi Muhammad u laôt, geujak ba lé malaikat, geujak peugöt peungumuman bak binatang nyang na lam laôt. Ubena binatang lam laôt eungkôt, udeueng, bieng macam dum. Hai binatang nyang na lam laôt, Muhammad ka lahé, beuh, Muhammad ka lahé. Ya, lagèe bahasa tanyoe watèe dakwah jak ba siaran teupeu keunan. Itu ya komentar. Kaum muslimin dan muslimat, beuneuteupeu untuk malam kuhé jak panyoe. Ha. Kan? Ha. Jadi Nabi Muhammad jak peugah pengumuman jih. Ha, hai eungkôt-eungkôt binatang lam ie mandum, Muhammad ka lahé, ubena eungkôt iteumugom mandum ku teugalak. Geucok Nabi Muhammad geuba lam uteuen lé malaikat. Jak peugah pengumuman, hai lat batat kayèe batèe canggu kurèe iték angsa peue nyang na mandum, Muhammad ka lahé. Ubena bak kayèe sujud mandum. Binatang-binatang sujud mandum. Nyan, dua boh binatang nyang hana sujud, bui ngon asèe nyang hana sujud. Laén mandum sujud, nyan dua boh nyan hana sujud, laén partai nyan. Bui ngon asèe hana sujud. Nyang keujeuet watèe lahé Nabi hana mandum ureueng setuju. Itanyoe mandum taperingati Maulud. Asai ka tamong buleuen Maulud, ka teubiet bak media. Karena ureueng meudua doh, Maulid itu bid'ah. Nabi tidak pernah melakukannya. Karena sahabat juga tidak melakukannya. Nyang ureueng nyang peubuet Maulud adalah bid'ah, dosa, tamong neuraka. Nyang keupeue dua boh nyang hana sujud jih that. Nyang batèe lahé na, lahé na. Nabi geutanyoe geupeumulia lé Allah. Watèe ka geupeumulia Nabi geutanyoe, nyan meugeupeumulia teuk geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Tanyoe mulia. Peue ta mulia geutanyoe, Teungku? Nyan, ci neueu mulia tanyoe. Nyan, meunyoe mulia Nabi ka sering ulôn tuan peugah. Nyoe tapeugah keumuliaan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Rupanya meunoe jih, Teungku. Watèe di saat Nabi ka mulia, peue ta nyang meusangkot ngon Nabi geupeumulia lé Tuhan. Geupeumulia mandum, geupeumulia uroe lahé Nabi. Karena geutanyoe umat Nabi, geupeumulia tanyoe. Lagèe geutanyoe tajak keudeh u Blang Bladeh. Ban tajak bak dayah Blang Bladeh, karena hinan nyang tahoreumat di dayah Blang Bladeh soe? Tu kan? Tu. Ha, tu Blang Bladeh, tahoreumat keu tu. Watèe ka tahoreumat, tapeumulia tu, aneuk tu tapeumulia apa han? Peumulia. Ban ka tapeumulia aneuk tu, tapeumulia cuco tu. Watèe ka tapeumulia cuco tu, dudoe tapeumulia nyang na meusambong-sambong syedara ngon tu. Bai peugah, lôn nyoe syedara tu min ku. Ganyang-ganyang payah tapeumulia gara-gara tapeumulia jih. Nyan meunan ku. Sidroe ureueng ka tapeumulia, tapeumulia Abu Kuta Krueng, ku nyan trok bak silop tapeumulia. Enteuk geujak, tu Abu Kuta Krueng rumoh nyan, "Assalamualaikum." "Alaikum." Neupiôh Abu, pluek tamong Abu nyan, silop-silop Abu jimeucok meupeutamong u dalam. Silop-silop Swallow geupakèk, tapi silop Swallow nyan tatijik u dalam tapeutamong. Pakon? Ka tapeumulia gobnyan, tapeumulia silop. Tanyoe Teungku, karena tanyoe hana meumulia, silop-silop hana tapeumulia. Tabeudôh tajak u meulasah silop Swallow Teungku, payah ba kalkulator takira gadôh. Takira gadôh. Hai, tabeudôh pih silop Swallow nyan, tapi-tapi gadôh. Tawoe rumoh sikhan uroe di tabeudôh tatuléh lom bak silop Swallow. Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri. Malam singoh nyai lé gadôh. Hai, mudah mikir, Teungku. Hana gadôh silop, gadôh lumbôi deh. Tabloe lumbôi siblah, tawoe lumbôi tujoh. Iteumé cu, sipeuet boh lumbôi iteumé cu. Nyan, meunan. Maka hana mulia tanyoe, hana mulia peue nyang na bak tanyoe. Ban ka mulia tanyoe, mulia dumpeue. Polpen 5000 sikrek, sikrek Teungku polpen. Iduek teuk bak gantong Abu Kuta Krueng, iduek bak ayah Mi Ncot Trueng, iduek bak gantong Abu Paloh Gadeng almarhum, bak Abati Baba Buloh iduek polpen. Meuhai yum polpen nyan. Ban sab geusuet polpen geukheun Teungku keunoe neujak ilée, Teungku tuléh nomor HP gobnyan siat nyan. Ban tacok polpen meunoe tacok lheueh tatuléh sab, tapulang polpen kon ta-eu keu Abu, nyan pat Abu. Ha, ban tapulang polpen nyan polpen 5000 Teungku, tapi meunan cara pulang. Polpen agen sawét Teungku 25000 bloe, tapulang, ha, cok pulang Pak, hi keunoe. Hai cé mulia. Tupi nyang na bak ulée, nyang ulée bak ulée kamoe, padum yum tupi nyoe? Ka na leubeh 50 Teungku saboh. 40, 30. Kamoe nyang dakwah-dakwah nyoe teupiôh bak tukang tupi nyan, lheueh cok ju ka hai bi bayeue. Nyan ka lheueh. Tapi tupi nyoe Teungku meunyoe keunong bak ulée ulama-ulama nyan meuhai yum. Iduek bak Abu, bak Abati Baba Buloh jameun, bak Abu Paloh Gadeng, bak Abu Lhok Nibong iduek tupi nyoe, inan bak Ayah Min. Sira geuseumeubeuet Ayah Min sab geusuet tupi geupeuduek ikeue, neujeuet lingkeue ateueh tupi ayah meunan. Neujeuet. Pat neujeuet Teungku, kan 4 meter dang tawé dikeue tupi nyang meunoe. Lagée ureuëng laboh buka nyan. Nya kan? Peue keu tupi ya, teupeue ya teuh ureuëng po tupi. Ureuëng po tupi Teungku, maka tupi-tupi ya. Tetapi tupi nyan bak iduek bak ulée tanyoe, bak wifi teuduek malam nonton TV poh 4 malam. Itamong ngon bak ulée khop sigoe ngon tupi. Puang milentak icok tupi hi lawan Teungku, ma lawan tupi ke ai. Nyan. Peue nyang meunan geupeugah Tuhan, teuh mulia, teuh mulia ngon-ngon teuh. Idroe ureuëng inong cit ka mulia geupeugah Tuhan, cit neumita ngon beumulia. Droe-droe leubeh mulia. Sidroe ureuëng inong teugantung bak lakoe Teungku, bak ngon, hai ngon udeb teuh ka lakoe. Ci mita lakoe, ci neukalon boh sidroe ureuëng inong aneh. Meusti mandum teuh tapeugah nyambong, mandum teuh saboh hana nyambong. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon Pak Geuchik, berarti itu Pak Geuchik. Keu peurumoh Pak Geuchik nyoe lakée meu'ah, kiban takheun? Ibu, Ibu Geuchik. Nyambong kan? Pak Geuchik, Ibu Geuchik. Ka. Peurumoh Teungku Imum, lakoe Teungku Imum, berarti peurumoh Teungku Imum. Imum, peurumoh Teungku Imum, cocok. Meukawen ngon Pak Camat, berarti nyoe Pak Camat, peurumoh gobnyan Ibu Camat, cocok. Sini mandum cocok, tapi saboh han cocok. Meukawen ngon Bupati, berarti peurumoh Bupati. Meukawen ngon Kapolsek, Bapak Kapolsek, Ibu Kapolsek. Mandum nyambong kan? Meusti lôn peugah mandum nyambong panyang that-that. Tapi lôn koh aju Teungku ci neukalon, beusaboh han nyambong. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon pimpinan dayah, peue takheun? Ibu pimpinan. Peue takheun? Umi. Ka hana nyambong. Peurumoh geutanyoe ka, lakoe geutanyoe kadang pimpinan dayah ihôi lé ureuëng Walid. Peurumoh lakoe geutanyoe pimpinan dayah ihôi lé ureuëng Abu, Abi. Tapi keu peurumoh ihôi Ummi. Peue Ummi? Ummi adalah seorang ibu. Sidroe ureuëng inong barô mulia watée jeuet keu ibu. Maka watée itanyong lé ureuëng bak sidroe, bak Nabi, itanyong lé sidroe aneuk muda, "Ya Rasulullah, soe ureuëng nyang paleng lôn taát lam donya nyoe?" Geujaweueb lé Nabi, "Ummika, ummika, ibumu, ibumu." Sampai teubiet, "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat," syurga itu di bawah telapak kaki ibumu. Nyang keu ummi. Meunyoe meunan ci neukalon Teungku, beda. Barô mulia sidroe ureuëng inong ka jeuet keu sidroe orang ibu, karena geumeukawen ngon pimpinan dayah ka ihôi lé ureuëng ummi, ka mulia droe. Tapi ci neumeukawen ngon bos, pasti ihôi peurumoh bos. Neumeukawen ngon toke, peurumoh toke. Meusti bos, peurumoh bos takheun ummi bos. Cocok? Meunyoe meunan, supaya mulia geutanyoe tameungon ngon ureuëng nyang mulia. Meunyoe meunan Nabi geutanyoe ka geupeumulia, geupeumulia ateueh ureuëng nyang meungon ngon Nabi. Soe ureuëng nyang meungon ngon Nabi? Sahabat Nabi. Alheuh nyan soe lom? Ureuëng nyang ikot sahabat Nabi. Alheuh nyan soe lom geupeumulia? Geutanyoe umat Nabi. Geupeumulia, nyoe tanyoe nyoe beutateupeue droe teuh ureuëng mulia. Umat Nabi Muhammad, umat nyang paleng mulia. Peue keumuliaan geutanyoe, cit deungoe lôn peugah beu nyoe, abéh nyoe tawoe. Geupeumulia geutanyoe lé Allah, geutanyoe umat Nabi Muhammad, umat nyang akhé zameun. Geutanyoe geupeugét bak akhé lé Allah. Pakon han geutanyoe geupeugét bak awai? Rupanya geupeugét tanyoe bak akhé, Teungku, ci neudeungoe. Nabi nyang peurtama peue nabi, na teuingat? Nabi Adam. Lheueh Adam, Idris. Alheuh nyan Nabi Adam hana tadeungoe na umat. Nabi Idris hana tadeungoe na umat Nabi Idris. Alheuh nyan teuh lom nabi, Nabi Nuh. Nabi Nuh na umat geuh kan? Umat Nabi Nuh keuh nyang ilham laôt raya kan? Umat Nabi Nuh. Ka, ci tatanyong tu, dari Nabi Nuh sampai keu malam nyoe padum ploh juta thon ka. Hana tadeungoe lé kamoe juta-juta thon ka nyan. Nah, tatanyong tu, ho ka umat Nabi Nuh? Ka meuninggai. Meunyoe ka meuninggai pat? Lam kubu. Lam kubu Teungku hana teuntèe seunang mandum ureueng. Meunyoe seunang ka jeuet, meunyoe susah. Meusti watèe geutanyong, "Man rabbuka wa man nabiyuka?" Hanjeuet geuseuôt, peue tugaih malaikat. Geuseumeupok, bam lé geupoh geutanyong lé, "Man rabbuka?" Hanjeuet geuseuôt, geupoh lé sabe-sabe. Aci neubayang teuk, meuploh juta thon sampai keu malam nyoe, umat Nabi Nuh mantong geupoh lam kubu. Itanyoe mantong takengkem lam keuleumbu. Soe leubeh tanyoe ngon ureueng awai? Leubeh tanyoe. Rupanya ikoh ka hék kop jrai lam kubu nyoe mantong takengkem keudroe. Tanyoe mantong lalée ngon Facebook keudroe, tanyoe lalée takengkem keudroe. Itanyoe mantong tajogét-jogét ngon TikTok, igob tajrai ka lam kubu meuploh ribèe thon. Rupanya geupeugah tanyoe akhé bèk trép lam ku. Ya, bak akhé geupeumulia Tuhan. Hai. Keunoe neu. Ilôn nan Abdul Wahid bin Abdul Wahab. Lôn Abdul Wahid, lôn tanyong, Abdul Wahid na lam Quran peue hana? Na. Pat lam Quran? Bak phon, bak ayat kursi, "Ilahukum ilahu wahid." Awai that meureupok lam Quran wahid. Abdul Somad nyang pidato-pidato nyang viral lawét nyoe, Abdul Somad nyoe Abdul Wahid, jih Abdul Somad. Abdul Somad nyan na lam Quran peue hana? Na, pat? Bak akhé Quran. "Qul huwallahu ahad, Allahus samad." Rupanya Abdul Somad bak akhé. Soe awai Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Awai Abdul Wahid. Tapi soe leubeh viral, Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Abdul Somad. Soe leubeh meuhai ongkoh dakwah, Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Ha, ni sebab jih akhé. Ilôn sangkira meureumpok Abdul Somad keuneuk pakat tukanan dua. Ilôn lalang prang jameun kuat dakwah. Inoe bungkah nyoe kan pernah kuéh meulasah. Ipat bak meulasah di samping meuseujid jih di kuéh. Ngon awak GAM éh watèe nyan. Ya intat lôn bak keudè nyan preh moto ka poh 3 malam meusaboh moto tan kareuna karu-karu watèe nyan. Ikheun lé awak GAM, "Teungku bèk inan ya, buya ta éh keudi Teungku." Pakat éh di balè na beuneuh. Lôn ramé-ramé awak GAM mandum. Dak meukeuteupeue kèe meukuéh hai nyan. Nyan seutôt teuntra malam nyan kèe-kèe bungkôh. Karu pala tu roh teupeugah. Ya kan? Watèe éh lôn roh sajan GAM, watèe weuek péng GAM kèe ka hai bi. Bukai dah peubuat ka keunan. Meunyoe meunan cit neukalon teuh, rupanya geupeumulia lé Allah nyang bak akhé kon bak awai. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeugét umat nyang akhé, teunyata geupeumulia bak akhé. Adak tabagi juara neukalon kon teuakhé. Lomba peuduek 3 malam, bak teurakhir baru bagi piala. Rupanya nyang meureumpok piala nyang teurakhir. Nyan neukalon sampoe uroe nyoe trok bak juara Lembu Isa dudoe ibi Lembu. Juara 3. Awai juara 3. Teududoe juara 2 jatuh kepada. Teududoe juara 1. Nyang kok trép hék dah preh. Dengan jumlah nilai dari bulan. Hék dah preh. Dah ka awak gampông dah dia. Ya kan? Ternyata juara yang menang terakhir. Meunyoe meunan, piala geupeugét lé Allah keuneuk bi keu geutanyoe adalah umat nyang akhé zaman. Ka geupeugét geutanyoe akhé, bèk trép lam ku saboh. Cit neukalon. Nyang keudua, peue keulebihan tanyoe umat Muhammad. Óh lheueh geutanyoe akhé Teungku, geupeugét umu teupaneuk. Maka umat Nabi Muhammad han tem panyang umu. Nyang aneh doa panyang umu na. Doa panyang umu na, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Tapi umu han tem panyang. Na Teungku Imum lheueh baca doa nyan, "Allahumma tawwil umurana, ya Allah, neupeupanyang umu kamoe, ya Allah." Al-Fatihah, bom reubah, innalillah. Doa-doa panyang umu, tapi umu paneuk. Rupanya panyang umu nyan kan panyang hana maté-maté. Makna dalam tawwil umurana, beubeureukat umu, umu beubeureukat. Makna beureukat umu, umu bermanfaat. Maka yue cok jipulang bak Allah. Abuya Muda Wali, hai nyoe kok muda nyoe, paling muda. Ulama muda mantong Abuya Muda Wali. Sekitar umu-umu 40 sekian lah umu Abuya Muda Wali na lôn deungoe. Meuninggai geucok pulang lé Allah. Ulama paling hayeue di Aceh, di Aceh Teungku. Muda mantong geucok pulang lé Allah. Nyang keujeuet ureueng gét-gét Teungku bagah geucok pulang itu. Kiai Haji Zainuddin MZ, dai sejuta umat, ku muda that ureueng geucok pulang lé Tuhan. Kapai nyoe? Arifin Ilham, neu kok cukup hayeue zikir Arifin Ilham kan? Ureueng cukup muda, peurumoh geudua boh, pesantren geuubé raya Teungku, geucok pulang ju lé Allah. Umu ka gét, udeb lam zikir sabe. Makanya beureukat umu. Ahli nyan soe lom, Ustaz Uje, kana? Ustaz Uje, Ustaz Jeffrey Al-Bukhari. Ahli nyan su geulagak dumpu, kok muda ureueng geucok pulang itu, ha? Nyang muda-muda bagah that geucok pulang, geu-eu asai kapah, ka gét, nyang bagah geucok pulang itu, ha? Pakon tawwil umurana, umu bermanfaat, umu gét. Nyoe lôn peugah rahsia bak droeneuh, tapi bèk lôn peugah sapat. Abdul Somad peuet boh mazhab cara nyan. Peuet boh mazhab. Tanyoe meusaboh mazhab droe teuh hana teupeue. Tanyoe nyang na paléh sagai peuet mazhab. Abdul Somad peuet boh mazhab jih. Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi, nyang ban peuet boh mazhab cara. Carông that Abdul Somad. Bahasa Inggris jeuet, bahasa Arab jeuet, dumpeue jeuet bahasa Abdul Somad. Nyan kan bunoe teupeue mi. Nyoe tapi bèk neupeugah sapat nyoe rahsia. Hana trép cit umu nyoe. Kadang-kadang hana trép lé ka meuninggai. Abdul Somad. Ada nyan lé Abdul Somad langsung Abdul. Droen cit galak that. Peugah Abdul Latif lé pun. Kan lé Abdul laén mungkin ke Abdul Wahid cit brok até droen. Bukai lé. Nyang peue roh dia tanyong nyan. Ka, meunyoe meunan umu paneuk. Watèe umu paneuk Teungku amalan niet. Umat Muhammad umu paneuk amalan kok cukôp niet. Puasa sithon sigoe dia. Sithon sigoe puasa sibuleuen ke? Lam 12 buleuen ka sibuleuen, lam ka sithon sigoe puasa. Habéh thon nyoe thon ukeue puasa. Ahli nyan seumayang lima uroe, siuroe limong goe dia. Lheueh taseumayang leuhô tu asa apoh peue keudeh. Lheueh nyan taseumayang isya sigoe, lheueh mugreb, nyan isya, suboh, singoh. Limong boh watèe sagai. Jak wajéb seumeu udép sigoe. Sigoe ka blah wajéb, ka abéh urusan nyan. Laén buta ibadat tanyoe teuma. Jakeuet, watèe troh, na, meunyoe na troh watèe, troh nisab, taboh jakeuet. Hana taboh. Kok beu lagèe ibadat nyan. Ibadat tanyoe ubit, umu tanyoe paneuk, peureulèe taneuk woe akhirat, syeuruga ideh abadan abadi, beu abéh, abéh, abéh ideh. Beu le that-that geubi macam-macam lam syeuruga. Sedangkan ibadat niet, kiban cara teuma? Meunyoe bahasa tanyoe pangkai niet, Teungku, peureulèe udép beuseunang, beutrép, mungken. Ha, rupanya Allah Taala geupeugah keu umat Muhammad, Teungku, itanyoe, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amalu." Apabila maté aneuk Adam nyoe puntông amalan. Watèe puntông amalan Teungku, geutamah hana puntông mandum. Rupanya na illa min salasin, lhèe peukara. Na sadaqatun jariyatun, seudeukah jariah nyan, tanyoe ka maté, pahala maté treun. Na aneuk nyang saleh, ileumèe nyang beumanfaat. Rupanya nyoe keuh rak noe Teungku amalan tanyoe nyang hana putôh-putôh. Maka ureueng nyoe carông, ci neukalon hai, ureueng carông meunoe. Ureueng carông peusiapan geuteupeue kareuna akhirat peunteng that-that, beu le amalan geuh nyan di donya han ék geupeubuet, maka geupeugah teuk beubèk putôh amalan nyan toh. Lagèe akai ureueng nyoe, lagèe akai Teungku Sopian jih. Peugöt balè lagèe. Lheueh jak pidato peugöt balè lom, peugöt balè beuna seumeubeuet ureueng, lheueh seumeubeuet ureueng rupanya ureueng nyan teuka jeuet ibeuet teungoh, ipeubuet gob. Watèe ka jeuet ipeubuet gob, gob ipeubuet gob, ipeubuet gob, sambông-sambông. Nyang pahala jih teutap itreun keu ureueng peurunoe phon. Meusti gobnyan geupeurunoe sidroe ureueng jeuet keu teungku, teungku nyan geupeurunoe aneuk murit laén, peurunoe, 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 nyang pahala teutap gobnyan. Gobnyan ka meuninggai, tapi mantong itreun pahala. Nyan, ni carông akai geuh. Carông akai nyan, geutham meupolitik udép geuh. Peureulèe keuneuk éh-éh lam kubu, beutransfer lé gob. Gob kirém pahala keu gobnyan. Ha, kilok ka lheueh seumiké meunoe geuh. Ureueng peugöt pesantren carông geuh. Watèe maté gobnyan, mantong meudoa lé gob keu gobnyan. Nyan geuéh keudroe keu lam kubu, ata gob kirém-kirém nyan. Meumadang nyan ka udép. Ilôn na program barô bak lôn. Ilôn lôn pike meunyoe peugah dayah han sanggob ilôn, sekali lôn pike han sanggob. Ilôn reuncana meunoe Teungku, lôn kalon nyang rayeuk that pahala lam udeb nyoe, that nyoe lôn seumayang nan teupat, inan Krueng Manéh Teungku, lôn woe i Trieng Gadeng. Beuklam bak dayah i Trieng Gadeng ideh, lôn woe lôn piôh teuk inan Krueng Manéh, lôn kalon bak musala, ya. Bak musala Krueng Manéh tanyoe. Teungku Ahmad, Teungku Ahmad ureueng Meunasah Barô sang nyan, gobnyan jeuet keu imum. Hana pat dong ureueng ku sampoe u luwa, ilôn paih lôn dong, hana pat seumayang ulôn preh, lheueh gob seumayang habéh, "Assalamualaikum warahmatullah," ka teubiet ureueng barô jeuet lôn, sabab musala ubit beugöt. Lôn kalon cit, masya Allah, ureueng po galon nyoe. Rupanya rukub jai pahala nyan, geupeugöt musala, seumayang gob hinan hana pre-pre, geupeugöt teumpat kran bak itoh iek, itoh iek gob hinan, hinan peutroh hajat gob. Na teumpat toh ék, na itoh ék gob hinan. Alèh nyan ta-eu peugah Nabi, "Tasaddaqu walau bisyurbati ma'in." Tameuseudeukah lé gata walau seuteuguk air, saboh glah ié tameuseudeukah. Awak galon nyoe saboh glah ié meuseudeukah. Kon miyueb. Ureueng rhah ék, ureueng rhah ié, ureueng manoe, ureueng seumayang, kub jai pahala ureueng peugöt galon. Nyang keuji ilôn lôn meulakèe bak Allah, "Ya Allah, ilôn ka han ék lôn peugöt dayah, beu ék lôn bloe galon mantong." Neukheun amin hai deungoe. Nah, insya Allah. Nyoe kan nyoe lôn peugah nyoe karena na gurèe tanyoe Teungku Sopian droeneuh inoe. Nyoe keu saksi malam nyoe hai Teungku Sopian. Meunyoe lôn, lôn ék lôn peugöt galon, insya Allah droeneuh lôn peupré. Pré toh iek ngon toh ék, nyoe boh minyeuk bayeue. Bukan lé. Ka, oh, ka trok cerita. Meunyoe meunan umat Muhammad umu paneuk, ibadat ni geupeurayeuk paha. Iya, nyan. Idroeneuh ék neuseumayang 1000 rakaat, 100.000 rakaat ék neuseumayang. Hai, meunyoe han ék neuseumayang inoe, na nyang ék tapeubuet. Kiban cara tapeubuet, tabeudôh tajak u tanoh, saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram, lagèe 100.000 rakaat taseumayang bak meuseujid laén. Ya, saboh rakaat. Man pane seumayang saboh rakaat? Paleng ubit kan dua rakaat taseumayang. Ha, ban taseumayang dua rakaat ka lagèe 200.000 rakaat taseumayang bak meuseujid la. Ma meunyoe roh teuh idéh Masjidil Haram meu-10 uroe, Teungku, meusti tajak umrah 10 uroe. Taseumayang ju 50 goe, Teungku. 50 goe taseumayang ka 100 rakaat, takali ju 100.000, Teungku. Ya, tajak u Masjid Madinah saboh rakaat lagèe 1000 rakaat meuseujid laén. Ma meunyoe roh i Madinah meu-4 uroe taseumayang meu-30 goe inan. Kub jai ka pahala, Teungku. Teudawa keunoe bungkah teuh lé gob hantom neuseumayang sunat goe droeneuh, tajaweueb ilôn kana taidéh ka hom ku. Nyan neukalon rupanya geupeurayeuk pahala lé Allah. Ha, seumayang sunat 70 rakaat simalam ék neupeubuet sitiep malam. Ha, kan? 70 rakaat pat ék tamubuet, Teungku, meu-20 rakaat seumayang tarawèh mantong hana paih imum lam neuheun talakèe geulawa Teungku Imum. Boh meusti Teungku Imum meunoe ék tamubuet droeneuh. Nyang meusti contoh, nyang 20 rakaat Teungku Imum teugeudong imum meunoe geuhayun jaroe. Usalli. Usalli. Usalli sunat tarawih rak'ataini adaan imam lail. Allah, Allah, Allah. Tadi dia mau ni. Allah, Allah. Kan lagi, but Thailand, but Thailand ni cari but rupanya. Akbar. Ya kan, teududoe ka geubaca Fatihah meuhayôn, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Nyan lheueh seumayang itanyong lé aneuk miet muda, "Teungku Imum, padum tarawèh malam nyoe, cit buka bupa?" Beutôi Teungku Imum, 20 geuh beureugon. Neuweuek Teungku Imum, habéh. Nyang salah-salah Teungku Imum lakèe geulawa lam kon. Bèk na mubuet lam kon, minah droeneuh, neujok bak aneuk miet nyoe ban-ban muda-muda woe badai. Hai na mubuet ngon droeneuh poh 12 malam barô lheueh dakwah, barô lheueh tarawèh. Hai ék kan? Nah, neukalon. Tapi Allah Taala geupeugöt meunoe, Teungku. Ha, ék dak nan geupeugöt laén, Tuhan nyang geubi pahala trok 70 rakaat seumayang sunat. Peue pahala? Pahala ureueng jak beuet. Beudôh jak bak beuet geupeugöt lam kitab. Soe mantong nyang hadir keupada majlis taklim, trok keunan hana geuba kitab. Na kitab hana geuba, apalagi roh hana geubloe, peue ba. Na kitab hana roh geuba. Ahli nyan hana geuba buku, sabab na ureueng nyang hana kitab, Teungku, geumè buku geutuléh. Rupanya gobnyan geutuléh pih hana, geuduek keudroe geuh. Bila peureulèe bahasa tanyoe tamah siputeuk teungoh keudroe geuh na. Inoe biasa teuka duek hana kitab, hana buku kon teungoh teuh. Ha, nyan meurumpok pahala dum 70 rakaat seumbahyang teungoh. Nyang keujeuet neujak aju, saina beuet neujak aju. Hana kitab bèk, neumè buku. Hana buku Teungku hanjeuet kutuléh, neumè bantai. Cok bantai that lam geunapiet tu, "Assalamualaikum, Teungku." Ék teugom com jaroe Teungku. Tanyong Teungku buta, lé jak beuet Teungku meutuah lai, Teungku hai cukôp leumo, lôn uroe nyoe lôn woe di blang, bu cukôp that nyoe cukôp hék, lôn, man lôn pike teuntang hai lôn jak, pih tapi hom lôn karak, cia dak teungeut-teungeut, that lakée meu'ah Teungku kadang teungeut, lôn maka lôn ba bantai, gét bak sagoe duek. Aduh, bak sagoe keudroe tinai, Teungku seumeubeuet tanyoe taseumeupeugah. Ih, Teungku lhèe ôn kitab nyoe, lhèe ôn bapeuen. Bak sagoe ju keudroe teuh. Nah, ureueng teudeungoe lagèe nyan, ilôn kan pernah kamoe kan, meunoe keu Tuhan. Kamoe nyang dakwah-dakwah nyoe kaya keu Tuhan. Nyan saudara, meuteukuk jai saudara, nyang po-po kalon saudara kamoe mandum. Teuh malam, teuh na meuhawa keu bak kalon. Na bak simalam Teungku hai tem teungoh lôn jamok lôn that-that, lôn peudong moto-moto mulai éh di lam musala kan, bak lam musala, bak galon keunan kipah-kipah angén na. Lôn kalon that ramé ureueng éh di dalam, mulai éh tu rupanya na ureueng kot tumbong saboh inan geuéh. Oh ma ya Allah dah, ulôn deungoe tu gobnyan, simalam beungoh hana deungoe. La ilaha illallah, lagèe lam meusén kurnia teungoh. Simalam beungoh hana teungoh. Kira lôn duek nyang ka teungoh lôn jaga sampai beungoh lôn preh suboh. Lôn preh, lôn tingat, lôn eu teungoh nyan, la ilaha illallah, ya Allah, lôn barô simalam ngon gobnyan han teungoh. Paki peurumoh gobnyan nyang ka meuthon sajan. Di peurumoh tu lagèe bak knalpot Honda tu. Untông hana geuteu'oh lé peurumoh, ben bajôh lok lé bang. Bukan, oh, kata cerita. Ya. Oh, nyang meunan, oh, ka trok ya. Kan na tu'oh lé. Apa lôn rana tu'oh lé. Umat Nabi Muhammad geupeuleubeh lé Allah. Rupanya ngon taduek teungeut bak beuet meureumpok pahala dum 70 rakaat seumbahyang sunat. Nyoe malam nyoe neuduek nyoe, ya, neuduek lam bon, neuduek bak tanoh, neuduek meulabu rok nibak neuduek nyan kadang dubna lé pahala geupeugah lé Allah Taala. Ya, ureueng nyoe nyang peugah dakwah malam nyoe na geupeuteubiet péng, kadang roh na geujok péng 100 ribèe. Tapi 100 ribèe nyang geupeuteubiet keu dakwah malam nyoe dubna lé pahala kadang. Ya, meunan. Rupanya keulebihan umat Muhammad, umu paneuk, ibadat niet, tapi geupeurayeuk pahala. Kah keulebihan umat Muhammad. Peue lom geupeugah lé Allah umat Muhammad? Óh lheueh umu paneuk, ibadat niet, geupeugasien lé Allah. Umat Muhammad gasien. Doa-doa kaya na, nyan jipok aneh cit. Doa kaya na, hék siapa? Hék kaya. Dah doa kaya, Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud aghnini ya Allah. Allahumma ya Ghani, wahai yang Maha Kaya, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah. Al-Fatihah. Bang geutreun di meulasah ka gadôh silop. Geuwoe rumoh ka gadôh itangen. Geujeungeuk lam geureupôh manok, peuet boh maté. Heh, dikhem geula, la ilaha illallah, doa-doa kaya peue nyang na habéh. Rupanya umat Muhammad han geupeukaya Tuhan. Nabi tanyoe gasien sampoe uroe nyoe bunoe seupôt maté ikheun bak meulasah Nabi Muhammad aneuk nyang yatim. Lagipun miskin hana hareuta. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim lagipun miskin hana hareuta. Gasien Nabi tanyoe. Seubeunajih Nabi tanyoe kon gasien Teungku. Nan teupeue? Kon gasien Nabi tanyoe, han geutueng kaya. Teugeuneuek bi lé Allah sangkira geulakée, "Ya Allah, ya Tuhanku, donya nyoe neubi keu lôn, ya Allah." Geukheun lé Allah Taala, "Cok ju keudeh Muhammad, keu kah hana yum donya nyoe, kupeugöt donya nyoe siwab na droe keu Muhammad, cok donya nyoe." Tapi han geulakée Nabi tanyoe. Nabi tanyoe geubi kaya lé Allah han geutueng, itanyoe teutatong han geubi. Itanyoe hana pré bak babah beukaya, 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 meukubo-kubo ya bah, gasien muteng paneng. Rupanya doa meunoe. Ka lôn nyoe ka panyang. Doa Teungku kan, cit deungoe doa. Doa nyoe na nyang geupeuseugera lé Allah. Nyan hikmah doa geupeuseugera. Ban tameulakée kana meunoe. Peusi hana ujeuen, ya Allah, Teungku neubi. Beuitô ujeuen, ya Allah, cukôp suwong ka lawét nyoe that treb ka hana ujeuen neubi. Ya Allah, beu ujeuen keu ya Allah. Al-Fatihah, meuteulaweuet-teulaweuet keudroe. Rupanya na meusitingoh jeuem geurudong keu lanteue. Brom, kilat tiga brum ujeuen Teungku. Ka ujeuen. Alhamdulillah, takheun keunan. Ya, berarti doa mustajabah, geutueng doa. Ka saboh. Nyang keudua, na nyang tameudoa Teungku geutueng lé Allah, tapi geutakhé. Tameulakée bak Allah Teungku na 30 thon barô geutueng doa. Sidroe ureuëng plah lahé aneuk, ban lahé aneuk geukheun bak geuh aneuk agam, "Ya Allah Teungku, aneuk lôn beusaleh, ya Allah, beumalém, ya Allah Teungku, beumalém aneuk nyoe." Ék malém laju? Ha, pajan malém? Rupanya umu 10 thon geujak jok u dayah keunan ucok trueng, 20 thon icok trueng, umu 30, 30 thon meuninggai yah, iwoe aneuk nyan, iseumayang, idong imum, ibaca doa, jeuet keu imum i gampông. Rupanya 30 thon barô malém, barô saleh, 30 thon barô geutueng doa Tuhan. Nyang keujeuet kan tanyoe han jiba bak meudoa bak Tuhan lakée aju, Allah paleng galak keu geutanyoe galak meulakée. Allah watée seb syarat talakée bak Allah, meunyoe hana geutueng, Allah malée geuh. Sebab Allah galak geuh keu ureuëng meulakée. Lakée aju bak Tuhan, walaupun secara akai manusia nyan hana cocok talakée bak Tuhan. Sidroe ureuëng inong teungoh geumagun. Han sép jamplé ubeut dua aneuk, beugeulakée teuma Tuhan, "Ya Allah, jamplé ubeut dua aneuk, han sép, han sép jamplé ubeut, ya Allah." Sang-sang cocok talakée nyan bak Allah. Cocok. Watée taeu sang-sang han cocok, "Allah, jamplé ubeut dua aneuk," pi peugah bak Tuhan. Kon peugah aju, "Ya Allah, bawang hana lé. Ya Allah, Teungku, ba Samsung T hana." Na lakoe sampéng, "Tak mengejek, paku." Nyan pi peugah bak Tuhan, keu bak kée peugah keu tabloe juga kan. Tapi bak Tuhan peugah. Ha, memang keu na lakoe, pura-pura peudeungoe bak lakoe, "Ya Allah, neu lé sapeue tan na lé, tamah neu lakoe lôn, ya Allah." Ha, udah. Lapor bak Tuhan, Allah kok galak geuh keu ureuëng galak meulakée. Itanyoe Teungku hamé taeu ngon galak meulakée. Ya, meusti ngon galak meulakée, keunan ngon model sakaduek sampéng cukeh, "Tekok, Ibu. Tekok, Ibu." Eh, taeu? Meunyoe kamoe thon-thon lagée nyan, roh tabeuet bosol, "Kok, kok, kok, ku sikok keu agama aku." Ya kan? Tapi Allah kon meunan, galak geuh keu ureuëng galak meulakée. Maka neukheun lé Allah, "Ud'uni astajib lakum." Talakée bak lôn, lôn tueng keu Tuhan. Ya, rupanya meulakée ju bak Allah. Tapi na doa nyang keu lagée nyan, lheueh nyoe roh talakée, lheueh talakée geubri aju. Na nyang lheueh talakée 30 thon barô geutueng. Na nyang talakée geubalek Tuhan, kon lagée talakée nyan. Sidroe ureuëng geulakée beukaya, geuhaba bunoe. "Ya Allah, beukaya, beukaya." Sidroe gadôh. Itangen gadôh. Manok maté, heh, teukhém geuh. Hikée doa kaya na pre-pre, rupanya gasien ku aju-aju teukhém geuh kan. Rupanya bak teukhém nyan saba geuh nyan. Rupanya geubalek lé Allah Taala singoh ukeue geupeutamong dalam syeuruga gara-gara saba. Nyoe geulakée beukaya, rupanya tamong syeuruga kan ka kaya geuh. Nyan geubalek doa Tuhan. Tuhan hana geubri aju keu jih. Sebab lagée lagu lawét nyoe keunan ikheun-kheun lé nyang teungoh viral nyan. Kadang bacut geubi leubeh, kiban keuh aléh tanyoe lam donya. Keunan ikheun lé. Geubi pangkat ngon jabatan, ban Fir'aun kadang taduek keu raja. Ha, maka han geubi Tuhan, geuteupeue Tuhan, nyoe meunyoe kubi nyoe lagée Fir'aun jih. Maka hék talakée han geubi. Nyan meunan doa. Tapi syarat meudoa nyoe cit deungoe. Syarat bak tameudoa Allah geupeurunoe bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta an yustajaba laka du'aaka?" Musa, na peureulée doa gata lôn tueng, kheun Allah. Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peureulée ya Allah." Geupeugah syarat Tuhan, "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Peusoh pruet daripada benda hareuem, peugleh tuboh daripada dosa. Nyang keujeuet meutuléh lam Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu shaliha." Hai ureuëng meuiman, pajoh beugét, barô beuramal saleh. Pajoh lé, awai pajoh ngon beuramal saleh. Meunyoe tapajoh gét, Teungku, ék tabeuramal saleh. Rupanya meunyoe makanan hana gét, ha ék beuramal saleh. Nyan syarat. Pruet peusoh daripada benda hareuem. Bék sampai pruet ubé raya meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, neubi Allah Teungku, kamoe beuseulamat iman. Aneuk lôn beutamong syeuruga mandum, ya Allah. Neubi Allah keu lôn aneuk nyang saleh, ya Allah. Ukeue neujak umrah." Al-Fatihah. Pruet ubé raya. Geutanyong malaikat, "Eh, lam pruet peue?" Lam pruet nyoe péng aneuk yatim. Nyoe péng dayah nyoe. Péng meuseujid, geutu'oh malaikat, kutrom meujungkat laki ku langèt, trok keu depan droe. Bèk sampai pruet ubé raya, ata pajoh korupsi. Na ureueng kheun, "Oh, bèk meunan lah Teungku, bèk peugah-peugah kamoe pajoh-pajoh korupsi. Adak teungku-teungku pih ubé raya pruet lawét nyoe." Oh, beda, beda. I gob raya pruet ngon korupsi, i Teungku raya pruet ngon khanduri. Tiep malam khanduri kiban raya pruet. Alah, kamoe teuga that meudie, meukalon Teungku Sopian pih ka diet abéh. Untông jakrong geuh, kadang geuh di luwa cit meunyo hana pakai talok kuyeng, guna apa dapet éh? Bukan lé. Kai lé. Oh, hana peue, ulôn pula kemah tu, watèe keunoe, oh, ya, dua. Dakwah lé, keu ulôn. Hebat kamoe keunoe, ateueh dakwah jeuet keu, hebat nyan, jeuet keu, hebat na dakwah, ateueh dakwah nyan daripada ureueng. Pilôh na ureueng deungoe dakwah nyan, peue kheun mah. Bukan lé, ka trok cerita. Meunyoe meunan, meunan ku, nyan ngat geutueng doa lé Allah Taala. Iji cara tameudoa lom, sineuk bèk uteuk, bèk uteuk, nam karat na. Iji tameudoa bak Allah, bèk meukoh that doa tanyoe nyan hanjeuet ngon Allah, meukoh that doa. Ahli nyan bèk meuatô that Tuhan nyan pih bèk. Na doa? Na doa meukoh that doa? Na ureueng meunoe geumeudoa bak Tuhan. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, ilôn hana peugah lé sapeue bak Droeneuh. Karena peue-peue nyang keuneuk peugah cit ka teupeue mandum, buah malam. Al-Fatihah. Hanjeuet. Hanjeuet meudoa meunan. Geupeugah hana peugah lé, ya Allah, ka teupeue mandum, buah malam. Hanjeuet, Allah keuneuk deungoe peue tapeugah. Maka peureulèe peugah. Oh, peureulèe panyang umu, peugah bak Tuhan, "Allahumma tawwil umurana," neupeupanyang umu kamoe. Oh, beuseuhat tuboh, "wa sahih ajsadana," beuseuhat tuboh, ya Allah. Beutrang até, "wa nawwir qulubana." Oh, beuseulamat iman, "sabbit imanana," ya Allah. Nyang peugah bak Tuhan, peureulèe aneuk nyang saleh, "Rabbi habli minas salihin." Oh, peureulèe lakoe-lakoe beugöt, peurumoh-peurumoh beugöt, bansaboh rumoh beugöt. "Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina," zuriet, cuco-cuco kamoe, "qurratan a'yun," nyang seunang mata, ya Allah. Peugah bak Tuhan. Peureulèe beukaya, "Allahumma ya Ghani ya Hamid." Jadi na doa mandum, hanjeuet peugah bak Tuhan, hana peugah lé, ya Allah, ka hana peugah mandum, peugah man. Hanjeuet, nyang meukoh that nyang peurtama. Nyang keudua, meudoa nyan hanjeuet halô that, meuatô that Tuhan. Na doa meuatô Tuhan? Hana? Aci deungoe nyang doa meuatô Tuhan meunoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meuruboh, jeuneula bak dama. Alèh nyan TV merek LED, AC merek Toshiba, Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova, bak rak pingan beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. That meuatô Tuhan nyang meudoa. Oh, bak meuatô that rumoh limong boh kama nyan nam geutuwong. Pintoe bak meuruboh, jeuneula bak dama, meunyoe kayèe seumaram cit ka geutuwong ju. Alèh nyan beuna TV LED, AC merek Toshiba, LG nyang geutuwong jih. Nyan jih kan ka geuboh tu Honda merek Scoopy, Nmax nyang geutuwong jih dah. Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova, bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Trok banyak ya tu. Hana payah halô that. Lakèe peurumoh bak Tuhan, "Ya Allah, neubi keu lôn peurumoh nyang putéh, nyang tari, nyang salihah." Ka jeuet ya. Putéh, tari, salihah ka jeuet. Bèk atô that. "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn, ya Allah, kulét beuputéh, aneuk jaroe beupanyang-panyang, keuieng beurampéng, mata beumeukeureuléng, bulèe keuneng, ya Allah, lagèe seumut beuriréng, idông beumancong, babah beubeut, bak binéh bibi beuna èk lalat." Neubi Allah tumét beulagèe boh manok gampông, ban meureumpok ka lagèe boh iték angsa. Peue doa? Ka geuatô doa. Lakèe lakoe bak Tuhan, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn, ya Allah, nyang ganteng, nyang saleh." Ka jeuet, ya, ganteng, saleh, apa dia? Laén bukan prank. Ya kan, tamah. "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn beuraya panyang, beubeuhe tungang, idông beumancong, ya Allah, kulét beuitam manis, bulèe keuneng beuteubai, misé beulagèe iku tupèe." Trok bak nyan geuatô doa. Yo, na geuteupeue lé malaikat, kaya lima tu. Bukan lé. Kamoe tulông kan hanjeuet meulakée, tapi bék meuatô tu Tuhan. Ka lé, ka, ka, na deungoe minggu tu. Ha, ka. Meunyoe meunan, umat Muhammad geupeugah lé Allah gasien, alèh nyan rupanya hikmah geupeugasien han geupeukaya lé Allah. Nabi tanyoe gasien nunggu. Keupeue geupeugasien? Bék panyang persoalan di akhé. Rupanya ureueng gasien hana lé teumanyong. Aci neueu keu contoh, watèe sweeping bak jalan, idong peulisi bak jalan, nyang i-sweeping soe teungku? Ureueng kaya nyang jak ngon moto, pri pinggir, "Pak, selamat malam," meunyoe malam, "selamat siang," meunyoe siang, "mana suratnya, Pak? Surat-surat kendaraan, ikalon lam moto sama siapa, Pak? Tolong hidupkan lampu," meunyoe malam. Alèh nyan boleh buka pintu belakang, Pak, ka buka pintu likot, meunyoe jameun huköm nyoe na AC, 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 ipeuék lam moto, jak di eta. Ini apa? Meunyoe beu taba kofor, geutat jai, geutat trik, peuriksa. Ini apa, apa? Ibuka kofor, boleh buka, tanyoe dan teuta neukunci. Tanyoe ka teuikat tah-tah dan neujak iho Jakarta, meusi rupanya ka iploh teungku isuet bajèe-bajèe. Tanyoe barang-barang bahaya, bacut si uyueb keudeh tasak. Ai teungku dua kolor ngon bajèe kutang, pane jak peuduek i watèe. I peulisi nyan iluek bai tarek nyan, sa keurôh itarek dua kolor nyang ka beukah punggong. Ka hèn jikhém di nan, ka dudoe peulisi-peulisi jikhém. Ka dudoe ikheun, "Ya udah, udah, Pak, berangkat, Pak." Ka 2 jeuem baru berangkat. Nyan Honda i-sweeping tiep uroe. Ha, bak lampu mirah nyang dong soe teuh lampu mirah? Honda dong, moto dong, meususon moto dong, Honda dong. Ureueng gasien geujak ngon tangen na geuda. Hana, hana leubeh ureueng gasien di donya kamoe. Teungoh sweeping bak lampu mirah, ureueng gasien geujak ju keudroe. Ikheun lé peulisi, "Pak, lampu merah, Pak, jangan naik sepeda." Geutreun, geucok tangen, geugulang. Lewat lampu mirah, geupeuduek lom, geuék lom, ikheun, "Pak, kok naik sepeda, Pak?" Geujaweueb, "Ini saya naik sepeda, kalau tadi sepeda naik atas saya." Kok jadi nyalip mah, neujak lé gitu. Ternyata ureueng gasien mudah pemeriksaan di akhé. Tanyoe gasien hana le teumayang, nyang le teumayang ka ureueng kaya. Tanyong bak ureueng kaya, na seumayang, awwalu ma yuhasabu indallah as-shalah. Pertama nyang geupeuriksa di akhirat seumayang, geutanyong bak ureueng kaya, "Na seumayang?" Ujoe lé ureueng kaya, "Na, na, tapi le tinggai." Peue jeuet le tinggai, sibok. Sibok na bot, teungoh le ureueng bot, na moto beko, le ureueng nyan moto jak bak jalan, perusahaan, keudè, macam sibok le that keutinggalan, tinggai seumayang. Meuploh ribèe thon hana glah-glah ngon seumayang, geutanyong, abéh glah seumayang, geutanyong, "Na puasa?" Beutôi lé ureueng kaya, "Hanjeuet lôn theun deuk, malaikat, asai ka lôn theun deuk ka keunong lambung lôn." Ka hinan beureumasalah, abéh nyan geutanyong, "Na boh jakeuet?" Tuwoe, lôn pike ureueng jak u blang, sagai boh jakeuet ureueng meukat hana payah. Ilôn deh hana lôn jak beuet, hana lôn teupeue malaikat ka beureumasalah lom ran. Geutanyong lom lé, "Na jak beuet?" Ureueng kaya han geuteumé jak beuet, sibok bak jalan keudroe. Uma hana lôn teumé, hana watèe keuseumpatan malaikat. Geutanyong lom peue laén, "Na jak u tanoh suci?" Ka tuwoe lôn kôb jai ureueng kaya-kaya, toko geumeutingkat, hana geuteumé jak u tanoh suci. Na amar ma'ruf nahi mungkar, rupanya na macam-macam le that tadi. Bak geutanyong bak ureueng kaya, bak ureueng gasien pane na le deh. Bak ureueng gasien lagèe nyan cit ban, tapi na nyang hana geutanyong ku bak ureueng gasien. Di sini kalian bak geutanyong, "Na seumayang?" Tanyong bak ureueng gasien, geutanyong lé ureueng gasien, "Ho tajak mah hana seumayang." Tanyong lé malaikat, "Kadang sibok." "Hana sibok sapeue lom. Ilôn bot hana. Moto beko kutang, moto jak bak jalan han, moto pribadi han, nyoe lôn peugah bak droeneuh malaikat. Moto remote ku trép kali ubloe lé aneuk miet, hana ubloe. Na keudua tanyong ureueng lhèe reutôh limong ploh peugah pane péng ku. Hana ubloe. Nyoe lôn peugah bak droeneuh malaikat. Ka geupeugah bak malaikat, ka curhat bak malaikat. Ikamah malaikat ke? Seumayang nyan, lheueh seumayang maghrib malaikat duek-duek meuratéb-meuratéb, ya, peurang Isya, lheueh nyan lheueh Isya, lheueh peujoh-peujoh buan seumayang Isya, habéh seumayang Isya, ya, ju. Kemudian malaikat hana nonton TV, hana TV pun dah nonton. Na kuat nonton TV bak rumoh si pulan uroe nyan lhèe malam kujak kuyak u sinetron, malam keu lhèe aneuk lôn, ateueh kursi, aki kutoe malam kupeuet kunci pintoe, tapi hana kujak lé kamera. Bèk ré keu malaikat. Habéh keuneuk seumayang, "Na puasa!" Geutanyong lé ureueng gasien, "Sabé-sabé lôn puasa," malaikat. "Man peue jeuet sabé-sabé?" "Hana peue pajoh." Hana peue pajoh. Puasa-puasa keudroe. "Na jak beuet?" Geutanyong lé ureueng gasien. Bak binéh dayah rumoh na. Jak-jak keunan laén, oh, jak malaikat. Nyoe lôn peugah bak droeneuh. Meusti tajak bak pasar malam, na buka pasar malam nyan kan. Ilôn aneuk miet limong. Neukira keudroe malaikat, balon 20 ribèe saboh. Nyang balon-balon jeuet po-po nyan, 20 ribèe saboh. Ma aneuk miet limong nyoe kubloe nyan ka 100. Ma 100 ribèe malaikat keu gata tabloe breueh saboh kak. Tabloe balon angén lam pruet, man tabloe breueh keu gadoh angén lam pruet aneuk miet limong tu kau. Ha, meupeuet uroe ka na apui pajoh-pajoh nyan, habéh-habéh ma payah mubuet hana lôn jak. Keunan bak dayah aju malam, dia duek-duek ngon abi nyan, deungoe-deungoe surah po nyan. Teuk na lé ureueng nyang intat buet, iba lé beulukat, poding lé ngon beulukat, poding ngon beulukat. Igob ngon meunoe gampông poding ngon beulukat. Tambah darah teuh kita gob. Na lé ureueng siat tika saboh, sie lé kaméng ka posting na tambah darah. Ya, suat. Suat bajèe likot deh, ya, ureueng kan bru-bru raya, wah, ya, kabur saboh brok pajoh, nyang keunan tambah darah. Darah keu beureukan cit 80, guleueng pajoh si kaméng suat, baru 120. Nyang keutiga, 120, gua rumoh, pajoh boh iték masen, bak that lam idong lebat 80. Tambah darah, ya. Teuma tanyoe ureueng-ureueng nyang na sén pane droeneuh, ibak bak khauri di kaméng tawoe rumoh, tapajoh susu, tapajoh mangat-mangat, bieng, udeueng dan sebagainya. Udeb nyang lemah darah. Kita tensi darah ieu suat 160 dah. Ikheun lé awak rumoh sakét nyoe, "Pak, payah neujép ôn sôk, Pak." Tawoe tacok ôn sôk, tablender, tapajoh ju tajép ôn sôk. Dudoe suat tabeurangkat lom, ipeuriksa lom, mantong ka ék ju 180. Itanyong na neujép ôn sôk, ka lheueh lôn jép, oh hai patéh bak ayah han. Neuwoe rumoh neucok pot-pot, leumo lôn blender. Ha. Itanyong hék taputeun, di ureueng gasien geupeuék leumo ngon keuticon tiga ngon si kaméng gob. Ha, meunan hai kon tahina ureueng gasien, na neupeugah. Nanti kan na neupeugah singku bèk geuhnyan lam mengejek that ureueng gasien. Ka leubeh nyoe gasien hai bangai ha. Oh, deungoe dakwah. Kira-kira ibu. Ka geupeuleubeh tanyoe ureueng gasien lé Allah Taala. Nyan geuh bèk neupike ureueng ban ka kaya ka seunang. Nyoe kon tapeugah keu ureueng kaya kan. Tapi na cak gaba nyan seunang. Tapi keubanyakan ureueng, cit ureueng kaya geuh, ban geujak ngon moto, moto kulagak. Wah, macam moto sah bak-bak khauri kan. Bak pesta bak idong moto. Siap idong moto. Cit kalon lagèe lam filem geuh, geujak ureueng kaya. Ibu dah supir jak buka pintu. Krit, buka pintu. Tapreh geutrön nyan teuteungoh jeuem lam trön-trön. Rupanya deng, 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 tungkat lé trön nyang lhèe boh api nyan. Sai trön tungkat nyan, la ilaha illallah, peue robot di dalam buleuen. Trön dudoe di trön tungkat baru meuculok aki sipatu BBO tu, teng, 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 sipatu jak, tapreh, ban teuntèe ban geujak, ka meunoe geujak. Nyang ka tuha, ureueng kaya tapi meunoe geujak bak khauri gob. Nyan ureueng kaya. Tanyoe gasien nunggu ngon RBT ukuran galom mirip, ka lheueh tatrön nyoe. Itu RBT, neutrön nyoe, Pak. Neutrön, oh, oh, oh. Dari jauh geukheun, "Enteuk kubayong kau, apa?" Ya, itu kelebihan ya, ureueng gasien, ureueng kaya, teugeujak bak warong, tapi ngon baju sayang demi, oh. Teuka lé péng, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqih." Teuka geupeupanyang umu lé Allah, sika geupeukureueng keujadian, geupeusakét di teuma-teuma nyan. Teuka geupeuleubeh hareuta Tuhan, ka geupeukureueng nikmat laén. Péng, oh, ma, peunoh kantong, teuka ôn mirah mandum dalam, tapi ban geutrön bak warong, teuka nyoe peue deh, si kaméng bak, oh, ma, ma. Nyoe peue deh, keurupuk muling, aduh, asam urat. Nyoe peue deh, kareng, oh, ma, gatai, alergi. Nyoe peue udeueng wat han keumah, kolesterol. Meunyoe peue ta deh nyoe kot muloh, umah jeuet cit, asai ka keunong muloh cit kai beudoh laju gatai. Meupeue ta neukalon mulai si kaméng nyoe manok, manok gampông deh, kon manok kota apa, hanjeuet lôn pajoh lé that. Manok gampông deh, umah kreueh that. Dumpeue salah, peue ta cit neupajoh keu nyan, tiang listrik ka crôh. Péng cukôp le, nyoe mi nyoe ilôn na keujadian. Ipakat lé ureueng kaya sigoe, i Medan, i Medan, ipuet-puet bak saboh kota Medan. Dudoe ipeugah inoe mangat pajoh bu nunggu, piôh duek warong Aceh, piôh duek, watèe piôh nyan sah, rupanya gobnyan siap ban geupeuduek bu BO, geucok keureupuk sagai nyan keureupuk nyan geuyue gureng peuduek lam cupé, boh tomat geucang-cang ngon boh timon, geucang-cang ngon gicak. Muwét-wét saboh kota Medan, boh timon ngon boh tomat cong ngon gicak. Oh, Allah. Ikei bai bot manok nyan ju hambo. Teududoe meukeubeukem deungon nyan, jak pajoh boh timon ngon gicak, peue meucé keunoe, ideh Aceh ulak barang, ha, pajoh sapeue lé gu. Ah, lé kalon. Tanyoe ureueng gasien kok mudah nunggu bai peugah cit nyoe, si kaméng jeuet, that trek ka kupreh tu. Dudoe bèk cawa-cawa, hana lé sie abang, kuah mantong nyan nyang ka boh nyoe. Hana lé bang tinggai beulangong tho, nyang na nyang pat nyoe peuta udeueng wat. Oh, mapah dah. Bai peugah uma nyoe hana lé udeueng wat, pak si manok gampông, jeuet cit. Bai peugah eungkôt muloh, paih cit. Hana lé en pak eungkôt surée, jeuet cit. Ipeugah pak nyoe sapeue hana lé ka jula ka po lé, nyang na tinggai beulacang ngon ubi cit ata ka biasa beuet laju. Lumpur. Ka hana susah dah ureueng tadi. Itanyoe sapeue hana nyan tinggai jeuet, di ureueng kaya dumpeue na hana dipeue hanjeuet pajoh, ya kan? Soe laba? Laba that geupeugah ureueng gasien lé Allah. Nyan keujeuet Nabi tanyoe geupeugasien rupanya. Tanyoe geupeugasien hikmah lagèe nyan. Nyang na puasa, ka seuôt, sabe-sabe puasa malaikat. Na jak beuet sibak dayah inan sampéng dayah tinggai. Lhèe peukara sagai tanyoe ka na lhèe macam ka mantap that. Na seumayang, puasa, jak beuet, ka abéh urusan. Laén, uta keudeh tanyong lé malaikat bak ureueng gasien ci neubayar. Jakeuet, jakeuet keudeh. Bak nyang na boh jakeuet, geuseuôt lé ureueng gasien. Peue boh? Peue boh? Peue boh? Lôn tukang peusapat jakeuet gampông. Nyang lawét nyoe hana peusapat lé keudroe, seulama meuninggai nyoe mak sidin lawét nyoe peusapat. Ha? Ka deungoe kami. Meunyoe meunan bak jakeuet pian tanyong bak ureueng gasien. Sebab jih jakeuet watèe le harta, ban ka na, ka trok nisab, baru wajéb ya. Ini agak 15 juta keudè dan utang jakeuet mah. Ka pre pertanyaan tu, Bang? Ka saboh. Alèh nyan masalah jak tanoh suci, hana keudè nyang bak ureueng gasien. Bak ureueng kaya keudè nyang na jak u tanoh suci, bak ureueng gasien peue keudè? Bak ureueng nyang na jak u tanoh suci. Gitu oleh ureueng gasien. Lôn malaikat nyang buah baroe. Bèk u tanoh suci, keu u tanoh mirah, u tanoh awam, keuneuk jak, keuneuk jak. Uroe nyan na keuneuk jak, ka linto sidon. Ka kuék di lam moto, lé ka péng, ka 50 jak awam, na péng nyang kudron lom. Ya kan? Ah, leubeh ureueng ya. Rupanya umat Muhammad geupeugasien lé Allah bèk le pertanyaan di akhirat. Ka, sini kalian. Umu geupeupaneuk bèk panyang desya. Umu geupeupaneuk desya hana le. Kiban keuneuk peubuet desya umu paneuk. Na reuncana keuneuk meuzina 100 thon umu 25 ka meuninggai. Ah, keuneuk that hikmah nyoe tapeugah buah habéh-habéh nyoe keulebihan umat Muhammad. Ya, meunan. Rupanya geupeugasien, alèh nyan geupeugöt macam-macam. Sang kira kaya nyoe pun Nabi Muhammad paleng kaya lagèe haba bunoe. Nabi Muhammad kan sang kira geulakèe beukaya. Ya Allah, neubi lôn beukaya, ya Allah, donya nyoe neubi keu lôn. Ka geujok jih Tuhan. Meunyoe geujok donya nyoe keu Nabi Muhammad, kon tinggai tamah sipeue teuk sagai Nabi Muhammad. Ya Allah, dan ku lheueh neujok donya nyoe mandum keu lôn, ya Allah. Ilôn bèk meuninggai-meuninggai, ya Allah. Hana meuninggai. Hana meuninggai-meuninggai Nabi Muhammad. Sebab peue nyang geulakèe Nabi Muhammad geubri lé Allah. Takeuh hana meuninggai-meuninggai Nabi Muhammad. Keucuali geubalek doa lé Nabi Muhammad, "Ya Allah, lôn beumeuninggai, barô meuninggai." Nyan ban sayang Allah keu Nabi Muhammad, tapi Nabi Muhammad kon nyan geulakèe bak Allah, "Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wa ahsyurni miskinan wa ahsyurni yaumal qiyamah masakin. Allahumma ahyini miskinan, ya Allah, neupeuudép lôn beugasien, wa amitni miskinan, neupeumaté lôn, ya Allah, beugasien, wa ahsyurni, ya Allah, neupeusapat lôn yaumal qiyamah." Ngon bak uroe kiamat masakin, sapat ngon ureueng gasien-gasien. Nyan Nabi geulakèe beugasien, beugasien. Tanyoe bak babah beukaya, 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 beukaya. Nabi tanyoe geulakèe beugasien. Ya, nyan doa Nabi tu. Nyan tapi Nabi sering that doa, "Ya Allah, neupeuudép lôn beugasien." Nyan doa nyan Teungku, hong ku imum, bèk neuk baca-baca nyan. Doa Nabi, tapi nyan baca, nyan teupeue makna lewat nyan lakèe poh. Meusti meulatang ku imum doa nyan geubaca, tajeuet kheun amin. Aneuk miet muda nyang kueu bunoe, muta ramai aneuk miet muda nyang meuté-peuté tak wayang tu bajèe nyang seragam mandum. Aneuk miet meusti teupeue doa, makna doa, baca doa, meunoe ku imum. Allahumma ahyina, sabab ramé tu. Allahumma ahyina miskinan. Ya Allah, neupeuudép kamoe, ya Allah, beugasien. Itu peue makna lé awak nyan? Allahumma ahyina miskinan, neupeuudép beugasien. Itu lé awak nyan likot. Ku imum macam-macam. Ikamoe malam meupeugah keu uroe lawét nyoe. Hana meu-éh lé malam meumita péng uroe malam tutuek lebon-lebon lakèe beugasien droeneuh. Meunyoe éh neuduek keu imum neuduek, hana neuduek neutreun lé. Tapi ci doa tabalek, bèk gasien talakèe, bukan ya Allahumma ya Ghani, ya Allah, neupeukaya, itu pun lawan likot itu, amin, amin, amin. Ya kan? Nah, tapi Nabi ni geulakèe beugasien. Nabi Muhammad kok istimewa mi. Dalam na manusia lagèe Nabi Muhammad, watèe meuninggai geujak malaikat maut geulakèe idin geutarek nyoe na. Na ureueng lagèe. Malaikat maut geujak bak Nabi Muhammad, "Assalamualaikum ya Muhammad." Lheueh geu-eu Nabi teuh malaikat maut, Teungku, langsang lagèe putôh tuleueng, meutat-tat Nabi Muhammad nyoe saat nyoe beudôh gulèe geuh. "Waalaikumsalam." Geutanyong lé Nabi, "Man anta, soe gata?" Geujaweueb, "Ana malakul maut, lôn malaikat maut, ya Muhammad." "Malaikat maut nyoe, peue ta, peue buet gata keunoe?" "Muhammad, tugaih lôn Muhammad, lôn peucre manusia, lôn peucre peurumoh ngon aneuk, lôn peucre peurumoh ngon lakoe, lôn peupisah aneuk ngon ma, lôn peuteubiet ureueng dari rumoh raya, lôn peulop lam seupôt, dari peungeuh lôn peulop lam seupôt." Abéh geuceurita malaikat maut. "Nyoe keuh lôn malaikat maut, malaikat Muhammad." "Malaikat maut nyoe, peue na pakat malaikat maut?" "Lôn jak keunoe Muhammad, amanah Allah geuyue jak cok nyawöng gata Muhammad. Tapi Muhammad, meunyoe na idin gata, ya, meunyoe na idin gata, meusti takheun, 'Oh, lôn cok. Tapi meunyoe hana idin bak gata Muhammad, lôn lakèe idin lôn jak woe." Na ureueng lagèe nyan keujadian? Hana. Hana manusia lam donya nyoe nyang lagèe nyan geujak malaikat maut geulakèe idin. Hana. Bak tanyoe pakon hana geulakèe idin, ci neujaweueb sigoe. Bak tanyoe teugeutarék nyawöng tanyoe lé malaikat, pakon hana geulakèe idin? Nan tukang? Hana geulakèe, Teungku, sabab adak geulakèe pih hana soe bi. Nyang geujak hana geulakèe pun lakèe teuma hana soe bi. Soe nyang ka bi, Teungku? Meusti geujak malaikat maut, geujak lakèe, geujak tarék nyawöng tanyoe geulakèe idin. Eh, Nabi. Ci neueu meunoe contoh. Ban beungoh malaikat maut geujak bak rumoh pula SD. "Assalamualaikum, Bu SD." "Waalaikumsalam. Soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut, Bu SD." "Man peue buet keunoe?" "Lôn jak cok nyawöng droeneuh, na idin bak droeneuh." Usul lé Bu SD, bèk macam-macam malaikat maut. Neueu lôn aneuk miet nyoe cukôp hék, manyak that aneuk miet ubit-ubit lôn peurunoe. Aneuk miet SD cukôp hék tapeurunoe malaikat maut. Dia peugah satu tambah satu 1 minggu. Peue jra lôn malaikat maut, lôn peugah bak droeneuh, awak nyoe sabé ilôn pih bak ilôn bak geulasa nyoe, aneuk pina-pina lé keupala sikula droeneuh. Ilôn ka limong goe ka inoe sabé-sabé, asai geulasa bak lôn, peue jra lôn malaikat maut. Ka geujak curhat bak malaikat maut. Usul malaikat maut, "Hai Bu SD, bèk panyang that haba droe, meunyoe hana idin lôn cok nyawöng droeneuh, ho lôn jak lôn." Usul lé Bu SD, "Bak SMP lah neujak." Geubeucang malaikat maut geujak bak guru SMP, "Assalamualaikum, Bu SMP." "Waalaikumsalam." "Lôn jak keunoe jak cok nyawöng droeneuh, na idin." Usul lé Bu SMP, "Bèk macam-macam malaikat maut, ilôn neukalon nyoe aneuk miet nyoe. Nyoe barô SMP awaknyan. Nyoe teungoh lôn peurunoe fisika, biologi keu awaknyan, kiban cara lah untuk masa akan datang. Nyoe teungoh, pokok jih teungoh taciptakan tongkat estafet. Nyoe tongkat estafet tuju keu awaknyan, tongkat awé lôn cok ulôn." "Hai Bu SMP, bèk panyang that haba droeneuh, lôn jak keunoe jak cok nyawöng droeneuh, na idin?" "Hana idin malaikat maut." "Nyoe hana idin, ho lôn jak, bak SMA neujak." Geubeudôh malaikat maut geujak bak SMA, SMA pih meunan jijaweueb, "Yue jak bak awak kuliah." Di awak kuliah pih jaweueb, "Hai malaikat maut, kamoe barô meucok S1, troh até neujak cok nyawöng kamoe, nyoe reuncana keuneuk jak Malaysia jak cok S2." Nyang ka tamat S2 pih peugah, "Hai kamoe ka lheueh meucok SS, nyoe reuncana taneuk puwoe kulkas sagai u rumoh. Meutroh até neujak cok nyawöng kamoe malaikat, i kamoe cok S2 nyoe dalam meuteumeung rasa péng peumeurintah uroe nyoe. I kamoe ka lheueh peuduek bak kantô SS2 ka, tapi mantong wék-wék kamoe." Geutanyong malaikat maut, "Mulai SD kujak sampai S2 bak awak kah memang hana idin keuneuk cok nyawöng. Ho kujak lôn?" kheun malaikat maut. Jiôh lé awak S2, "Keudeh lah, bak dayah neujak." Ma geuh bak dayah neujak. Beudôh malaikat maut bak dayah geujak. Rupanya dayah barô-barô, meusti lagèe nyoe, bana da balèe padum boh. Geujak, "Assalamualaikum, Teungku." Mantong Teungku, kalau rot ka abu. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Nyoe lôn malaikat maut, lôn cok nyawöng droeneuh, na idin, Teungku?" Beutôi Teungku nyan. "Kamoe dayah barô mantong malaikat. Barô mantong dakre, barô nyan. Barô paleng manyang bajuri. Empat balèe-balèe barô peudong. Mantong até neujak cok nyawöng nyoe lôn barô. Kamoe hana trok meusithon filem nyoe." Seuôt lé malaikat maut, "Meunyoe hanjeuet bak droeneuh Teungku, ma ho lôn jak?" "Karena nyoe dayah barô, itu dia bak yah jih, jih ka 7 thon keuneuk jak." Udah jak bak dayah jih, "Assalamualaikum, Teungku. Nyoe lôn malaikat maut, lôn jak cok nyawöng droeneuh, na idin bak droeneuh, sabab dayah droeneuh ka treb. Ka lôn jak bak dayah jih, jih ipeugah keunoe yue jak, droeneuh ka treb bacut." Beutôi Teungku nyan. "Kamoe musala teungoh bangon. Ha, galom boh keurami." Nyang keuh uroe nyan kan na anggota dewan ipeugah inoe, ipeugah aspirasi kali nyoe keunoe igom, nyang keuh hana tatu'oh lom janji awaknyan. Keu kamoe kan beugöt laju nyoe. Teuma, malam baroe kan baroe ék kitab Mahli nyoe, ipak, buluka ka kreueh meunyoe kulah ipak. Mantong até neujak cok nyawöng lôn. Ma ho lôn jak Teungku, rupanya Teungku-teungku pih brok kah itu. Hai, nyoe bagian nyan, bèk salah. Bèk enteuk kai hap Teungku kah, keu keu lom. Kah. Rupanya meunyoe bagian nyan, geuseuôt teungku nyang, "Kamoe barô 5 thon, bak dayah jih lah neujak, teungku jih sakét geuh nyan, ka trép, ka stroke geuh nyan." Beudôh malaikat maut keunan bak teungku nyang jak, "Assalamualaikum, teungku." "Waalaikumsalam." "Lôn jak keunoe, lôn soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut." "Ma peue reuncana?" "Lôn jak cok nyawöng droeneuh." Meunurot peugah teungku dayah-dayah nyang ka na jih, droeneuh ka sakét ka 5 buleuen. Geubeudôh teungku nyang geudong, geupeugah jaroe meunoe. Ka seuhat lôn malaikat maut. Seulama lôn pajoh-pajoh kulét usen ka. Ka mangat badan lôn. Ibu stroke ka hana ka puléh lôn, uroe nyawa. Mau cit lôn jak, ikudeh bak dayah jih lôn jak. Jih ka 15 thon dayah jih. Rupanya jak teuma dayah nyan, nyan keuh teungku nyan cukôp tuha nyang keu nyan teungku nyan nyang na geuakai. Assalamualaikum, malaikat, assalamualaikum, waalaikumsalam. Soe droeneuh? Lôn malaikat maut. Jadi ka padum boh dayah lôn jak-jak, itunyok keunoe bak droeneuh, jak cok nyawöng droeneuh. Bak droeneuh kiban na idin Abu geuseuôt lé Abu nyan, lôn pih ka tuha, lôn meumot hai lé droeneuh. Jadi lôn eu HP, peuet kacamata ka pokok jih macam ka lôn peugah nyoe ka min, pokok jih ka padum goe min nyoe, min nun we ha tinggai bak salamun. Kiban man bak droeneuh, neucok ju keudeh, lôn jak saho pih han ék lé, lôn seumeubeuet pih han jeuet lôn beudôh lé, ka leumoh that, ka laén, ka sakét ban saboh tuboh lôn, hana lôn cit ka papa putôh harapan, neucok ju keudeh. Pati na idin bak droeneuh Abu, na, hai meunyoe ka janji Tuhan lagèe nyan kiban dan neupeugah. Rupanya watèe geuneuk cok na mi, sampoe geuseuôt lé mi, malaikat maut, bèk macam-macam. Lhèe boh teuk aneuk miet ka lôn kawin. Geuseuôt teuk lé malaikat maut, "Meunyoe hanjeuet bak droeneuh mi, ho lôn jak." Nyang jijak keunoe soe? Dayah Bladeh, daripada dayah soe geuta. Kalau ukuran malaikat maut 10 thon meuwét-wét, meusaboh nyawöng geudeungoe cok. Nyan, kalau nyang keujeuet bak tanyoe hana geulakèe idin geucok nyawöng, tapi bak Nabi Muhammad geulakèe, kelebihan rupanya. Geutanyoe umat Muhammad teungku geupeugah sien, bèk panyang pertanyaan di akhirat. Pulang kelebihan umat Muhammad, beu teuk, saboh teuk mantong ka habéh nyoe. Rupanya kelebihan umat Muhammad di akhé singoh, watèe uroe kiamat singoh, rupanya watèe uroe akhirat umat Muhammad na nyang ka geupeulop lam nuraka, geupeuteubiet di Tuhan. Ka lop lam nuraka na teubiet. Meusi contoh meunoe. Watèe ureueng ka lheueh geupeulop lam syeuruga, geupeulop lam nuraka, ka habéh masalah. Ureueng lam nuraka ka geugunci pintoe. Ureueng lam syeuruga geugunci pintoe. Beudôh Nabi Muhammad ka geutamong lam syeuruga, geujak saweue tanyoe kan. Meusi dak pasal tanyoe teungoh geuduek-duek ngon geutanyoe, teungoh meukhém-khém ngon geutanyoe, nyan keuh barô taeu Nabi Muhammad, takheun bak Nabi Muhammad, "Wahai Nabi kamoe, Nabi Muhammad, that trép kamoe rindu keu droeneuh. Lam seumayang kamoe meuseulaweuet keu droeneuh, watèe buleuen Maulud kamoe peugöt Maulud, kamoe peugöt dakwah macam, lôn kamoe rindu that keu droeneuh." Teungoh peugah-peugah nyan geutamong malaikat. Geubri saleuem keu Nabi, "Assalamualaika ya Muhammad." "Waalaikumsalam." "Muhammad, ada apa malaikat?" "Na ureueng kirém saleuem." Geutanyong Nabi Muhammad, "Soe kirém saleuem?" "Awak keudè bungkah." "Hai awak keudè bungkah nyang pat lam syeuruga mandum, soe teuma tukang kirém saleuem?" "Nyang kirém saleuem nyoe nyang lam nuraka." Geutanyong Nabi, "Ma awak keudè bungkah na lam nuraka?" "Rab tikhan gampông." "Man peue salah awaknyan?" "Nyan, meunyoe salah hana lôn teupeue di lôn. Pokok jih awaknyan kirém saleuem, awaknyan lam nuraka, awaknyan ka peugah grup idéh." Ban geudeungoe lé Nabi teungku nyang geuplueng aju Nabi keudéh bak nuraka. Pakon geuplueng Nabi bak nuraka? Nabi pernah neukheun bak nuraka, "Hai nuraka, la yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Hai nuraka, bèk kakeubah umat lôn beuh, man kana misqala zarrah. Ureueng nyang na beu thèh basa Aceh, ubeut that-that minal iman. Na iman lam dada. Peue iman? Patéh keu Allah, patéh keu Nabi, ka iman lagèe haba bunoe. Na ipatéh keu lôn, ipatéh keu Tuhan, bèk kakeubah jih lam nuraka, bèk kakeubah, bèk kapeukeukal. Rupanya ban geudeungoe nyan Nabi geuplueng aju keudéh geukheun bak ureueng jaga pintoe nuraka, bak malaikat nyang jaga pintoe nuraka. "Wahai malaikat nyang jaga pintoe nuraka, buka pintoe nuraka, bagah kabuka." Krum, geubuka pintoe. Apui nuraka, hum, hum, u luwa nyoe teubiet su'um that-that. Hai duek lam nuraka di apui. U luwa nyoe teubiet muhum, hum apui. Bai kalon Nabi Muhammad, ya tren apui, uyuek itreun. Pakon? Hai jeuet pajoh Nabi Muhammad. Karena apui nyan geupeugöt bak Nur Muhammad. Ya, nyoe teuieu Nabi Muhammad iplueng apui. Tetrok tanyoe teungku apui yub teungoh watèe. Kaut tamong bang, that trép ka kupren. Ikeue lah apui nuraka, tamong rukok mantong bangkeh na dalam. Ha? Rupanya teuieu Nabi Muhammad, ya trép apui yub iplueng, bang kabeh iplueng apui ka teutiek-tiek ureueng dong. Nyang ureueng nyang tutong nyan. Engkai piôh apui ku ka seungab nyoe. Nyan keu meurumpok Nabi keudè, Nabi Pak Ambong. Keudè buka, peusi. Man peubuet keunoe, umat bèk peubuet keunoe, ya Rasulullah. Agak banyak kamoe nyoe dakwah tiep malam. Pokok jih kamoe nyoe dakwah peugöt ju, pakat tujoh lapan meusambông. Nama nyang hantom seumayang teuka. Meulasah ukuran ka bak binéh peusi peugöt. Hang keuma nampak cit meulasah u laôt bang ni. Macam apa kali ni? Agak banyak ni nyan nam urip meunan insya Allah meunan lah udép kamoe. Dayah bak binéh punggong. Apa ada teumang gadoh dayah u laôt teubi. Ha, meunyoe meunan ka patéh keu lôn, oh ya Rasulullah, meunyoe patéh keu droeneuh cit luar biasa, kamoe patéh, kamoe peugöt dakwah-dakwah peurayeuk droeneuh ya Rasulullah. Meunyoe meunan ka jeuet teubiet. Nyan keuh geucok nyang geutanyoe lé Nabi Muhammad, geupeuteubiet geujak teumanoe lam krueng Al-Kausar, baru geupeulôp dalam syuru. Nyan keulebihan tanyoe, dak ipajoh-pajoh lé apui nuraka, asai iman bèk gadôh, na teubiet. Tapi umat Nabi laén hana teubiet. Meusti umat Nabi Nuh teungku ka keu lam nuraka nyoe, grok-grok cen-cen nyan. Kheun bak Nabi Nuh, "Nabi Nuh, neucok kamoe." Geutôi Nabi Nuh, "Oh, ha, hase cara meudoa. Nyoe lam apui ka yue cok, meulang ié jameun laju kucok." Hai umat Nabi Nuh, lam ié maté dong kan? Ka watèe ié raya, meulang ié laju kucok, lam apui ka yue cok, ka lakèe ma. Bak geudada lé Nabi Nuh, "Oh, ma, kok sakét, oh, kok sakét." Pakon na ureueng bantu, hai tem bantu. Ya, tapi tanyoe keulebihan geutanyoe, na Nabi Muhammad, nyan keuh adak teukeudi pih tamong lam nuraka geutanyoe, iman bèk gadôh, geubri cok Nabi Muhammad. Nyoe keuh nyang talakèe tanyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Kamoe, ya Allah, malam nyoe, ya Allah. Kamoe ureueng nyang na di gampông Bungkah nyoe, ya Allah, Teungku. Kamoe nyang ka hadir malam nyoe, ya Allah. Teukeudi kamoe desya ngon Droeneuh, ya Allah. Kamoe kon keuneuk lawan Droeneuh, ya Allah. Kamoe cit han sanggob kamoe lawan Droeneuh, ya Allah. Droeneuh teuga, ya Allah, kamoe leumoh, ya Allah. Kamoe, ya Allah, peue nyang kamoe peubuet tinggai seumayang, ya Allah, kon reuncana lawan Droeneuh, ya Allah. Tapi, ya Allah, Teungku, kareuna na Iblih rayu kamoe, ya Allah. Kamoe malam nyoe nyang hadir nyoe, ya Allah, han cocok lam syeuruga Droeneuh, ya Allah. Le that maksiat kamoe, cit hana cocok lam syeuruga Droeneuh. Tapi bèk neubeutôi lam nuraka Droeneuh, ya Allah. Ka lam syeuruga han cocok, ya Allah, lam nuraka bèk neubeutôi. Hai meuteun apui nuraka, ya Allah, tutong apui rukok 3 minggu sakét. Teuma, ya Allah, neupeuamphon desya kamoe malam nyoe, ya Allah. Neupeuamphon desya kamoe, ya Allah, nyoe kamoe raya that desya. Lam kawan nyoe nyang neupeuamphon desya, ya Allah. Teungku nyang paleng rayeuk desya lam kawan nyoe, ya Allah, tukang dakwah. Kali nyan panitia dakwah. Kali nyan awak deungoe dakwah, ya Allah. Neupeuamphon desya mandum, ya Allah. Neupeuamphon desya tukang dakwah, awak deungoe dakwah, panitia dakwah, awak bibu keu dakwah, ya Allah. Awak meton, ya Allah. Neupeuamphon mandum, ya Allah. Beutroh Nabi kamoe singoh jak cok kamoe, ya Allah, dalam nuraka Droeneuh, ya Allah. Hai mi meutuah neubuet jaroe ulèe Ahli Sunnah wal Jamaah, nyang jeuet buet jaroe neubuet jaroe, tameudoa mudah-mudahan begitu, ya Allah. Nyang jeuet buet jaroe kadang na aliran laén lam kawan nyang jeuet buet jaroe neubuet punggong na Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.